Самавелла нӀаьнеш маликашка бӀаьрг беттаваьлча хьалагӀаьттира Алхаст. УьйтӀа ваьлла хӀокхо ламаз оьттушехь, эвла юккъерчу маьждигехь молла а кхайкхира. Ӏуьйренан тийналлехь цӀена, мукъамехь декара цуьнан аз. Ламаз а дина Алхаст араваьлча, уьйтӀарчу Ӏожа кӀел хӀоттийначу ховшка тӀе юург охьахӀоттош яра нус. Дика кӀант, хьайн вешица хӀума кхоллий ахь? Иштта хьалагӀе воьду Абусалта балха? Дера воьду, цкъа-цкъа кхий а хьалагӀе-м, де дохадалале олий. Алхаста гӀанта охьалахвелира. Солтица хӀума а хаьллина аравер ву со. Ахьа хӀун до сел Ӏуьйре? Юха дӀатовже жима садаӀахь, са хуьлуш бен чу веана а вац ма элира хьо хьан вашас. Юьртан гонахарчу хьаннашкахула волавала лаьа суна, Малик. ХӀара меттигаш ган сагатделла а ма вара со-м. Хьаьвзина а вогӀу со. Малик, Ӏимран вуй те цӀахула? Дукха хан ю-кх суна иза ганза. Хьалха-м сих-сиха гӀала а вогӀура сан доттагӀа, хӀинца цига ванза а масех бутт баьлла. Дера кетӀахула дӀасаволуш гам го иза наггахь. Берех цхьаъ вахийта схьакхайкхийти ас? ХӀан-хӀа, ца оьшу, сарахь гӀур ву со и волчу, нахапу бераш гур суна. Хьокхам йист яьккхина, тӀо берамалла Ӏоьттира Алхаста. Хала-м дац бежнаш вовшахдетта. Нах уьш тӀетаьӀӀина дӀадохуш бу бохуш ма дуьйцу. Наха уьш дӀа хӀунда доху-м хаац суна, дика кӀант, амма хӀинца санна бежнаш кхаба атта хан еана-м яц вайна. ХӀара дуьне даьккхина йолу аренаш, йуьйш ерзош йоцуш, еккъа бежхьарма а хилла дӀахӀиттина-кх. Эццу берашка бӀаьрг Ӏуналла дайчхьана, дежийлаш сагатдойла яц. Алхаста корта хьовзийра. ДӀатесна наха латтанаш. Марвешин чай доьттина, дуьхьал гӀанта охьалахъелира Малик. Латта лело вешан стаг вац вайн юьртахь, дика кӀант. Берриге а оцу гӀала охьалахкабелла, цигахь царна хӀун даладелларг карийна-м хаац. ХӀумма а дера ца карийна, Малик, я каро йитина а ма яц хӀара гӀурт вовшахбеттачара. Эццахь хьех кхоба летта уьстагӀий санна гӀала мел ю бевдда лела-кх. ХӀа, цунах цхьа Дала диннарг хир дара, цкъа тахана вайшинга нислур долуш хьал дац хӀара, Алхаст хьалагӀаьттира. Малик, Солта соьга кхузахь саца бохуш вара, цунна тӀе ма талахь, дӀо АбгӀара Ӏийначу хьалаваха лаьа суна, цигахь атта а, паргӀат а хир ду. Цхьацца кего дезаш кехаташ ду сан, тийналлехь бен балур болуш болх бац и. Юучун-молчун схьалела ма хала хир ду-кх хьуна, дика кӀант. Цуьрриг а хала хир дац, Алхаст велавелира. Хьан шуьне хуьйшуш дукха лела ойла а яц сан, шуна хӀуъа моттахь а. Са хила ца мега дахар накъост, жима а ма вац со, Малик, я несарий ледара а ма бацара сан. БӀаьргаш сел бевлира Маликин. Малик зуда яра. Хуьлий ткъа захалойн юкъахьаьвсаш самукъа ца долуш зуда. Вай, дика кӀант, мел хаза йоӀ ю хаьа хьуна тхан цӀеранаш болчу юккъехь. Ши куьг хьалха тесира Алхаста. Ӏад Ӏелахь, цхьа жима собар делахь, юххехула дуьйцур вайшимма цунах дерг кхуьур ду, дӀо Солта а ву схьавогӀуш. Хьо хьала ма гӀаьттина, Алхаст, охьахаа хӀума кхолла вайша. Ас йиъна, Солта, араваьлла волавала воллу со. ГӀо, хьуна и луур дуй-м суна хаьара, сиххина хӀума яа хӀоьттира Абу-Солта. Дукха варшашка ма гӀерталахь, герзех хӀоьттина цхьа хӀумаш ю вай хьаннашкахула лелаш, хьенан мила ю ца хууш, я адамийн куц доцуш. Вай юьртара масех стагана цатам баьлла цаьргара. Цхьа чангӀалхий гӀиллакхашца лелаш хӀуманаш ю-кх, эхь-бехк, гӀиллакх-оьздангалла а йоцуш. Генавер вац со. Эццахь хо тесна вола а велла цӀа вогӀу. Малик-гӀара догӀу вай чохь нуй горгам а дера. Вайгахь ца соцу хьо? Стенна къехка? Къаьхкина-м дера ца водара со, Солта. Жималлехь дуьйна вешин ах цӀа бен ца йоккхура Алхаста. Делахь а цигахь атта хир дара суна. Дика ду хӀета, хьуна иштта лууш хилча, кхидӀа даха ца дира къамел Абу-Солтас. Юург мега цигахь вовшахъетта пурба ца ло ас хьуна, кхуза схьавогӀур ву хьо хӀора режна. Дера вогӀур ву, корта таӀийра Алхаста. ХӀета хьо хьайн балха вар, Солта, со воьду. ТӀаьххьалц ма Ӏелахь, тховса мовлид дешийта дагахь а вара со, маьркӀажахь цӀахь хила. Дика ду, хир ву со. Хьуьнан йистера дӀахьаьжча, дӀо лаха чохь гора Алхаста юрт. ХӀокху меттигехь, жаба сенца дажа дӀа а хоьций, охьахуура Алхаст тогӀара жималлехь. Аренаш юкъаерзийначу шен юьрте а хьоьжуш, хийла ойланаш йи, самукъане, сингаттаме. Хийла сатийсамаш ловзий, сакъерадалар совдаларна, ӀуьнцӀалгаш боху сатийсамаш, дуьненан верас хилла, дахарца кхоччуш эвхьаздаьлла хьийзачу жимачу деган сатийсамаш. ХӀетахьчул дуккха а хийцаеллера юрт, шоръеллера, ков-керташ алсамделлера. Делахь а, алхастан юрт яра хӀара. Хьалха санна хьоме, хьалха санна дагна гергара. Алхаст хӀинца лаьттачуьра дӀайолалуш яра буьрса хьун. ХӀокху хьаннашца а дара Алхаст гергарло. Ерриге а ала мегар долуш жималла кхузахь, пепанийн ӀиндагӀашкахь а, гумаш чӀожа басенаш кхуьучу кегийчу хьаннашкахь а дӀаяханера Алхастан. ХӀора тӀулг а, хӀора дитт а гергара дара кхузахь. ДӀа бӀаьрг мел тоьхначохь гуш долчу суьрташа хилларш лелларш дагатуьйсура. Хьуьнан йистера дӀа гумса долчу агӀор варш боьрзучу ворданна хӀокху дӀаволавелира Алхаст. Цхьана заманчохь Цимиг отар лаьттинчохь кхуьу боча бӀаре беш хадош чу хьажийна болура некъ. Го баьккхина кхуьуш, юкъ кегийра хьун а йолуш, дохалла шоралла цхьа 200 гӀулч хир долуш ирзу дара и. Ирзун къилбехьа бӀаьлланган а, пхонан а орамаш юккъера схьадолуш шовда дара. ХӀокху меттигашка мел вогӀучо дечиг дахира я даьхни дажо, молуш а, шийла чомехь ду олуш хьахош а дара и шовда. Ирзун малхбузехьа боккха Ӏам бара. Басха схьаӀийлалучу шовданаша, хин бецаш кхин а ца юьтуш, талха ца тохуьйтуш, лардора Ӏомачуьра хи. Цундела даима а сирла, шийла хуьлура и. Жималлехь нийсархошца цхьаьна де дохделлачу гомаша санна, хийла чу кирчи цунна мацделлачу, цӀера еанчу баьпках, кӀолдах, хох вовшахтоьхна, пхьор кхалбе хьала а ца довлуш. Ткъа иза даа а лора-кх цигахь, гай даттал чу титтича а ца вуьсуш. Мел йоккха йокъа хӀоттарх, месала, лекха буц хуьлура чу хьажийнехь, наггахь церга хьакхадогӀучу масаро бен хьош йоцчу ламан басах санна. Цундела бӀаьргана токкха а, са дузош а хуьлура хӀара ирзо дехачу шарахь. Делкъана руьйтане хӀотта хӀокху Ӏома тӀе даладора Алхаста жа. Сиха хи а молий, кхорий, хьаьмсий, акха Ӏежий, бӀаьллангий, комарий дуькъачу ӀиндагӀашка дуьлий, кхано малх дӀабузуш бен бацалла ца довлура уьстагӀий. И хан хиллалц цкъа Ӏома чохь луьйчуш, юха хьалаволий, шийланиг ӀиндагӀ а хоржий, кинашка оьшуш Ӏара. ХӀетахь дешнарг дагахь а лаьттий, тахханалц схьа цхьа дош а ца дицлуш. Ма-дарра аьлча, арахьара доккханиг дуьне оцу кинашкаша довзийтира Алхастана. Адамаш а, церан амалш а, цкъа а гина доцу мехкаш а. Аьлча а, девзина моттийтира-кх. Юха араваьлча, нахана юкъа хьекхавала ваьлча, хии-кх я адам, я дуьне девзаш ца хиллий. Адамхьа хиллера дукхе-дукха тамашийна хӀума. Шена лиъча, дежа дийнатах Ӏехаш, шен ка яьлча, гӀира экханах гӀигӀдеш. Цкъа лаьхьанах кийра долуш, юха сагалматта хуьлий къайладолуш. Адам девзарг ца хиллера, кинашкаш жайнаш дешар хьалха церан мужалча йиъча а. Шовдан тӀе вахара Алхаст. Цхьамма цӀера деана ангали зока дара лаьттах боьхначу гажар тӀе оьллина. Заманан йохалла ша яьккхинчу хийронехула охьадогӀура хи. Цкъа хьалха шийлачу хица юьхькиг тӀадийра Алхаста. Цхьа хаза, тамехь шийло яьржира дерриге а дегӀаца. Доккха са а доккхуш, куча ши кхонуьйра дӀаяьккхина, пханарш юккъе кхаччалц куьг дохуьйтуш, ворта а эшийра. ТӀаккха зока дуьззина хи а эцна и дӀамелира. Эхь, Дела реза хуьлда хьо шовда лардечунна, хозуьйтуш элира цо, хӀокху махка тӀера сагӀа а хуьлда хьо хьайх дезар мел дечунна. Шовдан коьртехь тодинчу лохачу гӀанта охьалахвелира Алхаст. Ассалам Ӏалайкум, жима къонах, хезира уллехь. ДегӀа тӀе хьала а нислуш, вуха хьаьжира Алхаст. Горга тойина кӀайн маж йолуш воккха стаг вара тӀевогӀуш, кара лаьцна ворхӀе дайша лелийна ду китт долуш. Ва Ӏалайкум салам, воккха стаг, де дика хуьлда хьан. Охьахаа хӀокхуза гӀанта, ас дузур ду хьан китт. Карара китт Алхасте дӀа а кховдийна, охьалахвелира воккха стаг. Цкъа хьалха къурд байта ахь соьга, жима къонах, йохъелла-кх кху шара хӀара аьхке. Зоки чохь хи ийцира Алхаста. Цкъа куьг пхьарс тӀаддехьа, цӀеххьана малахь кийра дӀалоцур бу кхо. Ца оьшу, воьллера со хӀокхунах, схьало ахь. Бага эцна, къурр деш багахь хи карча а дина, къурд бира воккхачу стага. Меллаша зока шена улле лаьтта а хӀоттийна, Алхасте вистхилира. Суна ма вовза цхьа жима къонах. ХӀокху масех шарахь бӀаьрг кхетта бац сан хьох. Ткъа ас ХӀора бӀаьсте аьхке кхузахь йоккху хӀара кхо шо ду. ГӀалахь Ӏаш вара со, цундела ца нислора кхузахула лелар. Цхьана хенахь-м дукха лелла хьуна со кхузахула уьстагӀий дажош. Накхаршца хир ву хьо, кхуза чу вуссуш, дӀо лакхахьа кӀажахь доьрчех бӀаьрг кхийтира сан. Во те, дургаллахьо аьтту болуш ду накхаршна кхузахь. Юьрта уллехьа а Ӏийча гена лела деза церан. Тускар тӀекхачале ша лахьийнарг юий болу накхармаза. Чу хи кхаьрзина шел а дина, юхадуьзира Алхаста воккхачу стеган китта. Цхьа жимма хӀокхузахь са ца даахь, вохвелла со, хаза шийла ю хӀокху шовдан уллехь. Алхастана даим дукха безара баккхий нах. Цхьа шатайпа къайле хетара цаьрца хӀоранца а. Я ойла а, олу дош паргӀат хуьлура церан, цхьа хьекъале паргӀат. Дуьнено а, дахаро а цхьана хенахь ловзийнехь а, хӀинца оцу шиннех ца башчал кхетам хаалора церан къамелашкахь. БӀаьргаш а къевлина, кетар тӀе аркъал тевжина Ӏачу воккхачу стеган тергам бора Алхаста. Даккхий лергаш гучудохуш цӀена баьшначу коьртахь, тӀевогӀуш хье юккъе тиллина хилла йолу тиша, кӀуж болу пес хӀинца бӀаьштиг тӀе хилийна яра. Шу къастош тийсина хешнаш санна долу кӀорга хебарш дӀо лергаш тӀехулара схьадуьйладелла, Ӏин чу доьрзу ламан ахкаш санна, лекхачу хьаьжа шоралла цоьстуш, оцу хьаьжа юккъе схьа а деана, юха цӀеххьара сетташ, шина бӀаьрга юккъе охьахьаьддара. ГӀайгӀанашна хир а хаац, я дахарехь тӀех дукха Ӏитталучу дегӀаэтӀамашна делахь а, дуккха а белхий лаьттинчух тера дара воккхачу стеган дукъ цӀоцкъамаш хотталучохь. ДӀахьаббина болчу бӀаьргийн кедаш хьех дахана дара. Челакхчу замано а, къизачу дахаро а хӀораннан юьхь тӀе таӀо мухӀар дара и, Ӏожалле бен дӀа а ца даккхалуш. Леррина горгеш тойинчу шурура кӀайчу мажо воккхачу стеган куц-кеп мелла а безаме хоьтуьйтура. Доцца лергина мекхаш шабарца ла илаха иллаллахӀ дечу балдех дикка къаьхкина дара. Динан бехкамаш ларбеш а, шен дегӀан оьзда а хилар билгало яра и. Дакъаделлачу лога тӀехь тӀехула тӀелатийча санна хьаласевссина ира къаьсташ бара лога шад. Веттанаш долу коч а, хуьнжар доьхку хеча а тиша яра воккхачу стагана тӀера. Амма модан, ур-атталла хӀинца тӀекхетча чона а цхьа томмагӀа дацара царна тӀехь. Когара маьхьсеш а яра хӀинцца хьакхар хьаькхна санна кӀарула Ӏаьржа къегина. Тевжина Ӏаччохь хьийзош долу суьлхьанаш вовшех а хьаькхна кисана дехкина, лаьттах куьг а гӀортош охьахиира воккха стаг. Ша охьахӀоттийна зока схьаийцира. ХӀинца мала мегар ду хи а, кегий къурдаш а деш дӀамелира хи. АлхьамдулиллахӀ, Дала ма эшадойла хьо бусалбанна а, керстанна а, хьо мала-мел кхоьллинчу хӀуманна а. Хастам бу-кх хьуна, хӀай везан Дела, хьан ницкъ, хьан лаам, хьан къинхетам бу-кх леларг, хастам бу-кх хьуна. Алхасте хьаьжира воккха стаг. ЦӀе хӀун ю хьан, жима къонах? Алхаст. ХӀай-хӀай, хаза цӀе ю, оьзда цӀе ю. Дера ю шира цӀе. ХӀинца тахкац вайнаха иштта шира цӀераш. Вешан хӀуманна пе бетташ Ӏедал ду-кх вай. Дика дац и. Эхь, ма дика дац-кх и. Стенгара хьенан ву хьо? ДӀо дехьарчу юьртара Юсупан Абу ву. Везина хила а мега хьуна иза, масех шо хьалха. Ву бакъал а. Эхь, Делан дуьхьа ма дика ду-кх хьо суна тӀеӀоттавелла. Схьавоьлла, мара эккхал суна, тӀам айира воккхачу стага. Алхаст охьатаьӀаш мара иккхира. Вевзара дера суна Абу хьо ваха, дера вевзара. Абу, цуьнан да Юсуп, диканаш бара-кх, диканаш. Дала шен къинхетам бойла царах а, тӀегӀон долчу вайх а. Хьо муьлханиг ву цуьнан, масех ма вара шу? ЖимгӀаверг ву, воьалгӀаниг. Шиъ хӀокху вай юьртахь вехаш Ӏаш ву, кхин цхьаъ гӀалахь а ву. Бехк ма билла суна, воккха стаг, цкъа гинехь дагахь лаьттина хир вара суна хьо, важа вела къежира. Ойла я ца оьшу, хьуна ца вевза со. Дех гергарло лаьттина суна а, хьан дена а юкъахь. Къонах вара хьуна, кӀант, хьан да, бакъ волу къонах. Махкана боккха сингаттам бара хьуна и дӀавалар. Абуниг ву тов, хьажахь, хьажахь хьо Делан болх. Я АллахӀ, сан Дела, ма доккха хӀума ду-кх хьан къайле, хьан хьесап. ХӀумма а дицлац-кх хьуна, сан АллахӀ, хастам бу-кх хьуна. Воккха стаг хьалагӀаьттира. Сан цӀе Овта ю хьуна. Суьйренца дӀо со волчу дӀавола, моз дуур ду вайша, латта луьттург кхехкина хи тӀе а молуш. Дукха до сан хьоьга дийца а, хатта а. Дела реза хуьлда, Овта. Юххала ван мегар дацара те со? Тахана жеррахь цӀа вогӀур ву аьлла вешина дош деллера ас, МаьркӀажахь мовладе хьехна нах бу цуьнан. ХӀан-хӀа, Алхаст, хӀан-хӀа, корта хьовзийра Овдас. Юххула бохуш дӀатетта йиш яц. Айхьа дош деллехь, тахана дӀагӀо, амма кхана цӀерачаьрга са ца гатдайта хьо со волчохь буьйса йоккхуш со цига а хоуьйтуш, хьалавола. Варийлахь, ца вогӀуш ма Ӏелахь, со хьоьга хьоьжуш Ӏийр ву хьуна. Дехха къамелаш дан дезаш ву хьуна вайша, виц ма лолахь. Дика ду хьо суна тӀекхаьчча, шен хорша доьрзуш ду дерриге а. Делан йоза ца лелла ца долу. ХӀа, со воьду хӀета, садаӀа хьайна. Хи чохь долчу китах тасавелира воккха стаг. Ас дӀадохьу кит, хьуна хала хир ду и. ХӀан-хӀа, ца оьшу, деза а дац хӀара. Хьажахь, хьажахь хьо Делан болх. Леррина хьоьжуш, Алхаст сибатца цхьаъ деша гӀерташ санна вогӀавелла лаьттира Овда. Аз доцуш, деа балдашца цхьаъ бохуш корта а лестийра, ша лелочу гӀеххьа цецвуьйлу кӀант кхин тӀе а инзаре вогӀуш. Эххар а, кит белшах а тесна, киснара схьаэцна соьлӀанаш пӀелгаш юккъе а лаьцна, безза ког буьллуш дӀаволавелира къена Овда. Вех Ӏийра Алхаст воккхачу стагана тӀаьхьахьоьжуш. Кегийра гӀулчаш а йохуш, текхна долчу боларца воьдура иза, сих-сиха белш кхуссий кит нисдеш. Овтий дегӀан тӀех шуьйра тег коч хечу хьокха тӀе оьллачу санна шайн лаамехь ловзура. Делахь, Овда, хьайн цӀийнан баьрччехь, аннийн маьнги тӀе тесначу кӀедачу кхакхана тӀехь хиъ Ӏаш товш вара хьо, хьайн суьлхьа а доккхуш, чувеанчуьнца дош-къамел а деш, дагадеара Алхастана. Накхарш вовшахтетта гӀора долуш тера дац-кх хьоьгахь. Ма гуш ду-кх и оцу хьан боларе хьаьжча а. Цхьа хьайн таро ерриг хир ду-кх ахь лелориг. Алхаст шовданера дӀаволавалале кхин цхьа стаг веара хи мала. ТӀеюьйхина еха Ӏаьржа палаш а йолуш, коьртахь Ӏай санна тӀе таӀош тиллина кхакхана тишкуй болуш вара тӀевеанарг. Когахь гатана кӀаргӀаш бара, амма царна чухула юьйгӀина гуш стаммий тӀергӀан пасташ яра. ХӀокху йовхах цхьана гӀуданна дацахь, шен лаамехь и тӀелхигаш тӀе ийзор яцара лартӀехь волчо. Шен белше кхоччуш йолчу лекхачу Ӏасан конжа бес-бесара цуьргаш хьерчийнера. Дукхах дерш баьццара, цӀен а дара уьш. ЦӀена, безамехь долу юьхь-сибат эрчадоккхура нилхаяьллачу мажо. Дикка еха йолу иза, шар ца еш хан яларна, юкъ-юкъара хьийрчина, моз хьаькхча санна вовшех лаьтта, нойберахойн аренашкахь кхуьу оьртахан коьллаш гуьйренца санна цӀарматера. Вовза ца вевзинехь, тӀевеанарг цхьанхьа шена гиначух тера хийтира Алхастана. Шовданехь хӀокхунна тӀеӀоттаваларх шена хӀумма а кхаъ хилла ца хилар лачкъо а ца гӀертара тӀевеанарг. Цуьнан ийзалучу балдаша элпашца яздича санна гойтура иза. «Ассалам Ӏалайкум!» — таӀош, аз мелла а чӀагӀдеш салам делира оцу тамашийначу стага. «Дика дуй хи, Алхаст?» ХӀинца-м вистхилча-м вевзира иза Алхастана. «Ва Ӏалайкум салам!» — цо санна чӀогӀа салам ийцира Алхаста. «Хи Ӏаламат дика ду, Руслан, ма лаахь». Зока хих а дуьзна, вехха бисмилла доккхуш Ӏийра Руслан. Ва нах, хӀара лаа лелий те кхузахула, сийначу Сибрех воьдуш санна хӀара кетарш а юьйхина, ша-шега хоьттура Алхаста. Со цецваха чӀагӀо йина хилла хир ду-кх хӀара де, цкъа Овда, хӀинца хӀара. Руслан хи мел валлалц собар а дина, вистхилира Алхаст. «Руслан, йовха яц вайн кхакхана куй лело?» Алхасте а ца хьожуш, ша-шега луьйш санна дора Руслана къамел. «Хьоьгахь ма бац куй». «Ас-м хьо вуьйций?» — велакъежира Алхаст. «Сан коьртахь йолчуьнца хьан хӀун гӀуллакх ду?» — Алхасте гома хьаьжира Руслан. «Хьо хьайн хье иблисан дӀа а биллина лелашшехь, ас-м ма ца боху хьоьга хӀумма а». «КъинтӀера вала, Руслан, со Ӏер ву», — велавелира Алхаст. «Бакъ лоь хьо, дан а дац и сан гӀуллакх долуш хӀума. Кхин хьахор дац». Шера гуш дара Руслан башха къамелашка вийла лууш ца хилар. Алхаст ша а вацара кхин кхузахь хьевала лиъ. Сарахь цӀа верзале кхин а ган лууш меттигаш яра цуьнан. «Хьо Ӏе хьайна, Руслан, со дӀавоьду, дикка хан яра со кхузахь волу». «Ӏа дика йойла», — букъ берзош элира Руслана. «Делехь ду вай, хьо а, со а, Делехь ду вай». Чу хьажийлинера малхбалехьа гумаш чу буссуш новкъа дӀаволавелира Алхаст. Ши чаккхарма герга генахь делахь а, кхуза схьакхочура гумса гӀовгӀа. Йовхо тӀехъяларна, массо а олхазар цхьаццанхьа ӀиндагӀашка, дӀатийна дела хир дара кхин. Алхаста лерзина тайра и гӀовгӀа. Шен уггар хьомечех доттагӀа волчу санна воьдура иза гумса долчу. Дукха денош, буьйсанаш а яьхнера оцу ах кистехь. Шовдане ваха малвайча, гуттар а даьржина хуьлушшехь мала а молура и, чомехь а хетара, Ӏаьрбочун замзам хи санна. Гумса тӀе ма-кхеччи, когара паста мача дӀаяьккхира Алхаста. Хечийн когаш хьала а карчийна, ахка юккъе а ваьлла дӀахӀоьттира. Когаш тӀе ерзинчу настар пхьидех бовха мотт хьоькхуш, самукъане гилгаш дохура хе. Ӏе а ца велла, тӀера дӀаяьхна бедарш берда тӀе а кхийсина, хи чу охьавижира Алхаста. ГомгӀа дара ах кхузахь, амма орцах доьдуш санна чехка догӀура. ДӀо лахахь, чуьрк чохь, аша тӀулг лекхачу берда кӀел детталуш, гумсо гола тухучохь, кӀорга айма хаьара Алхастана, амма цигахь луьйчуш берийн сур хуьлура даим а, цига а вахана, церан меттиг йохайоьлла дацара. Аркъал Ӏуьллура Алхаста хи чохь. Аьтту агӀор нийсса ирх лаьтта лекха берда дитташа а, кондарша а гучура баьккхинера. ТогӀара бераллехь Алхаста а, хӀокхуьнан накъосташа а леррина теллина меттигаш яра уьш. Оцу сенолло къайлабаьккхинчу бердаца кӀорга хьехъяра. Цигахьа бӀаьрг ма-туьхху дагаеара и Алхастана. ХӀокхарна евзачу хенахь адам чохь Ӏийра лараш яцара хьеха. Амма баккхийчара дийцарехь, цхьана заманчохь абаргийн бен хилла лаьттинера и. Луралла тӀедеанарг Ӏедалца, мел хаза цӀе тилларх, мискачунна даим къиза а, ямарт а хуьлучу Ӏедалца девне ваьлларг гуллуш хилла бохуш дуьйцу оцу хьеха. Шайна юкъахь баьчча а хоржий, шаьш бадийна лелочу некъах терра луьра долчу Ӏадаташ тӀехь низам а хӀоттадой, тӀеман новкъа бовлуш хилла и доьналлин кӀентий. Цхьа ямартниг юкъа нисваллалц дика кайолуш дӀадоьдура абаргийн гӀуллакх, амма керла юкъавогӀург ца таллар бахьанехь, сих-сиха духуш хилла и эскар. Имам Ӏалбиг-Хьаьжа кӀайчу паччахьан эскарш тӀехь шен дуьххьарлера а, тӀаьххьара а толам баьккхина, майртуьпхойн аренаш мостагӀчун цӀийх юзийна, шен бӀоц лома вуха волуш, оцу хьехах туп тоьхна кӀелонна кӀентий гӀера сецира, мостагӀа керлачу ницкъашца тӀаьхьагӀортахь, шайн тоьпийн дӀандергашка и вагавайта, шаьлтанийн дитте Ӏовжавайта. Амма курсалой эвла вухаваьлла суьйлех волу полковник Нурид имамна тӀаьхьагӀорта дагахь а ца хиллера. Мелхо а, тӀаман каде волу Ӏалбиг-Хьаьжа дагахь доцучу хенахь шайна тӀелатарна кхоьруш, набарза буьйса яккхийтира Нурида шен аьлларг аьлла болчу паччахьан салташка а, эпсаршка а. Вайнах цӀера бахале НКВД-н, ЧК-н чалтачаш ларлуш хиллера олу хӀокху меттигех. Мискачу ахархошна тӀера коч хеча яьккхина ца Ӏаш, дилхаца цхьаьна неӀ даккха гӀерта цӀен Ӏедал лан хала дара сица-маьрша волчу стагана. Къиза а, ямарт а хилла ца Ӏаш, боьха а, хьожане а дара-кх и, кхеравеллачу кӀиллочун шарбал санна. Нахера олуш ма-хиллара, тӀаьхьа йоцу ясакъ яккха вогӀу Ӏедал векал хийла вожийна меттигаш яра уьш. Хьеха пенашца хьалаоьхкина хуьлура бохуш дуьйцу чекисташкара даьккхина герз а, седа медал а, хьаьнга-хьаьнгара яьккхина билгал а деш. Хьехана гена доццуш, цхьана хӀокху варшашца хилла олура советийн Ӏедална дуьхьал лаьттинчу кӀентийн кешнаш. Юьртан кешнашка дӀадолла йиш йоцуш дисина дакъа, обарг гергарнаш хенаш а етташ Сибрех хьежабора Ӏедало. Оцу шайн кешнашка дӀадерзадора обаргаш. Иштта хӀуманаш а, кхин дуккха а дуьйцура баккхийчара. Дукха кегий долуш дуьйна туьйранашка санна, оцу дийцаршка ладегӀна болчу АлхастгӀара доггах теллира и хьех, гонахара рагӀнаш а, варшаш а. ХӀара ю ала, кхин беберза хӀума ца карийра кхарна, цхьа пайда боццургаш бен. Мекха летта тоьпан биргӀа, иштта мекха йоьлла чаппагӀа, бахкабелла тоьпан хен, патармийн чӀоьргаш, обаргийн кешнаш а ца карийра. Хетарехь, баьрзнаш а деш, доьттина чарташ а духуш берзош ца хилла цара шайн накъостий. Я цхьанхьа генна дӀахьош хилла. ХӀокху гонах-м хаалуш яцара цхьа а кешнаш ала мегар долуш меттиг. Бакъду, Боьмарех буьххьехь дара цхьа раздийлина чарташ. Амма иза кхин меттиг яра. Цигахь хорачойн зеламхийн жима бӀо буц церан кӀелонна тӀенисбеллера. КӀелонна аьлча, ямартлонна. Цигахь хиллачу тӀамехь кхелхинера зеламхийн да ГӀуш-Музукъий, ваша Солта-Мурдий. Къонахчун шаьлта еха хила ца еза, аьллера зеламхас оцу дийнахь, нал санна онда волчу зоьрталчу буццас, ша тӀехьашха мара а къевлина, шен куьйгаш дӀадихкича санна совцийча. Мел ийзорах, юьхьиг баттах тийсалуш, баттара яккхалуш ца хиллера шаьлта обаргийн тхьамдане. Халла ваьллера Зеламха оцу борз-морзах санна долчу пхьаьрша юкъара. Ткъа буццина шен Ӏожалла карийра цу дийнахь. Цул тӀаьхьа обаргаш тӀелеташ Ӏен а ца битина, цхьацца ярташка дӀасакхелхира олу оцу котарахь Ӏийна нах. Цара шайн беллачарна хӀиттийна чарташ ду олура цигахь дерш. Уллера баьрзнаш тоххарехь дӀа а шарделла, ирахь дакъаделла дитташ санна гӀийла лаьтташ. АлхастгӀара лоьху кешнаш уьш дацара. Дехьо а ваьлла, уьшална йистера шовда деха кхаьрзина, гумса можа гӀум дӀа а яьккхина, бедар тӀеюьйхира Алхаста. Малх дӀабуза керчина богӀура. ХӀинца цӀа ца вахча, Абусалца тоьхначу ханна тӀаьхьависа а тарлора. Ша схьавеанчу новкъахула цӀа волавелира Алхаст. Баххьаш вовшех хьаьрчинчу дитташа маьлхан зӀаьнарех хьулбина латто некъ тӀуьна бара. ГӀорданийн чӀургийн бен кхин къаьсташ лар а яцара некъаца. Кеста юха а чу хьажийна ваьккхира Алхаст некъо. Ирзо йистехула чекхволуш, овтийн накхарш долчухьа дӀахьаьжира Алхаст. Доьрчий а достуш, кӀур тухуш воллура воккха стаг. Цунна накъосталла деш улле ваьлла хьийзаш гуш вара Руслан. Овта волчу вогӀуш хилла-кх иза, дагадеара Алхастана. Цхьа гергарло хир ду-кх шишан юкъахь а. Сих-сиха дӀаса а хьожуш, евзачу меттигаш, дага туьйсучу бераллера хӀуманашна вела а къежаш вогӀура Алхаст. БӀаре беш аьрру агӀор а юьтуш, юккъе кол тухуш йинчу керта уллехула бара некъ. ХӀинц-хӀинца маддела йоьллачу мангал-комарийн хуталлаш кӀохцалсара хьарчийча санна, бурсане йора керт. УьстагӀ бежана хьовха, ур-атталла акханал а гӀоьртур яцара оцу къахьаш юкъа. «Алхаст!» — аьлла, мохь туьйхира кертал дехьара. Руслана аз девзина чам байра Алхастана. «Вай!» — дуьхьал вистхилира иза. «Собар дехьа со дехьаваллалц». «Вай, дера ма вала оцу кертах», — цецвелира Алхаст. «ДӀо лахь, кевне кхочур ву вайша, тӀаккха сехьа ваьрра хьо». Ткъорш, ткъирш деш, кога кӀел нисделла декъа чӀийш кеггош, дуьхьал нисъелла колсара саттош, хуталла хадош, бошмийн кертах гечо доккху гомаш санна, схьагӀерташ вара важа. «ВухавахӀа везаш ву со, эццахь охьаван карахдер дац», — аьххар кхоссавелла новкъа иккхира Руслан. Цуьнан куьйгаш тӀехь, аьтту бесни тӀехь кӀохцалш мерзхалгаш даьхна цӀен томгӀаш дара, коьртарахь кхакхана куй разбаьллера. «Оццул хьо суна тӀекхача гӀортал хӀун сиха хьалахӀоьттинера ван, Руслан?» — хаьттира Алхаста, цо лелочо ша цецваккхар лечкъо а ца гӀерташ. Ӏаса пхьаьрса кӀел а лаьцна, шина а куьйга дӀасахьовзош, коьртара куй нисбира Руслана. Юха, сиха ца луш, леррина куьг тоьхна, палаш тӀера чан егийра. И дина ваьлча бен жоп ца делира Алхастана. «Овтас ваийтина со хьуна тӀехь. Кхана сарахь вола аьллерий цо хьоьга ша волчу?» «Аьллера. И гӀуллакх кханенга ма теттахьара ала ваийтина цо со. Тховса вешин мовлад дӀадирзича хьалавола ала боху хьоьга. Дукхе а дукха ца тосуш гӀуллакх ду боху шен хьоьца». Алхаст реза вацара ша иштта сиха варна. Дуьххьара гуш волчу оцу стеган хӀун гӀуллакх хир дара цуьнца цу бесса сиха? Аба, Юсуп вевзина-м бохура цо шена, уьш масане нахана бевзина. «И Овта мила ву, Руслан, ван мукъане а? Сох хӀун до цо?» «Овта ца вевза хьуна?» — цецвелира Руслан. «Овта муха ца вевза, иза-м наха эвлаяъ ву олуш стаг ма ву. Ца вевза тов, хьо воцчунна ма вевза иза массарна а». «ХӀун дера тӀаккха, хӀинца суна а вевзарг хир ву-кх и? Дика ду, цхьа кхиниг юкъа ца долахь, пхьуьйрехь вогӀур ву алахьа со». Руслана корта ластийра. «ХӀан-хӀа, билггал ван веза. Цхьа ца тосуш гӀуллакх ца хилча, кхойкхур вацара цо хьо. Эрна къамелаш дечарах вац хьуна Овта». «Вай, хӀара ма доккха хӀума ду!» Новкъара юьстах а ваьлла, догӀана Ӏовраш яьккхинчу саьнгара йисте охьалахвелира Алхаст. «Охьахуъу хьо, Руслан?» Руслан улле охьахиира. «Хьан йижа вешех стаг ма вац Овта?» Лаьтта кхевдина даьккхина бецахайлиг карахь а ловзош, бӀаьргийн маьӀкашца Русланна тергам бора Алхаста. «Накхаршна кӀур тухуш гӀо деш гира суна хьо оцу Овтина. Шу шина гергарло долчух тера ду». Ца везаш санна, велар иккхира Руслана. «Массо а бусулба стеган йижа-ваша ду Овта. Уллера вевзачхьана хуур ду хьуна. дика стаг ву, бакъ волу бусулба чӀагӀдеш тӀетуьйхира цо. Дика ду, Эта, оцех дерг хуур дара суна, Руслан, ткъа хьо, хьо мила ву? Бен а доцучу озаца хаьттира Алхаста. Адам доцца-доцчохь тӀе ма Ӏоттало хьо суна, обарг ваьлла-м ца лела хьо? Вац со обарг. Тийна, Алхастан хазан кхоьруш санна, тийна элира Руслана. Я наха къехкаш а вац. Сайн кхоллам бан дийна лела. Цхьаьнцца а бекъа йиш йоцу кхоллам. Гуш лаьтташехь хих буьзира цуьнан бӀаьргаш. Чета куьг дахийтина, чугӀуллара киснар схьадаьккхина, йовлакх бӀаьргех хьаькхира Руслана. Можа бос болуш хаза йовлакх дара и. Цхьа томмагӀа тӀехь доцуш цӀена а дара. Юханехьа кисана диллале Руслана дӀасаластийча, тира йоккхуш диллина дега сурт а, цу кӀелхьара яздина йозанаш а гира Алхастана. И йозанаш хӀара деша кхиале йовлакх дӀахьарчийра вукхо. ЙоӀ бен кечдина хуьлийла дацара и йовлакх. Хьажал хьо, дагадеара Алхастана. КӀант хьан вац суна ма-моьтту дахарх къаьхкина, буса кешнашкахула лелахь а. Бехк ма билла суна, Руслан, даггара элира Алхаста. Сан хаттаро дог дохий моьтту суна хьан, лаамза дара хьуна сайн. ХӀумма а дац, доккха са даьккхира вукхо, хьан хӀун бехк бу? Цхьацца хӀума дагахь карладаьллера суна. Ахь суна а ма билла бехк. Овтийна хьо стенна хьашт хилла ца хаьа суна, Алхаст. Атта стагца къамеле волуш вац иза. ТӀехволуш шен мазлагӀе вирзинарг моз кхоллуьйтий, кхин хье ца волуьйтуш дӀахьажо. Ткъа тахана хьо гичхьана чӀогӀа хийцавелла, юха-юха хьан да хьехаво, хастаме дош олуш, хьоьга дан дезаш къамел ду а боху шен, хӀун къамел ду-м хаьац суна. Ахь кхана вогӀур ву аьллашехь, со тӀаьхьаваийти, хьоьга тховса вола ала аьлла. Алхаст цецвоккхуш хийцавелира Руслан. ЭгӀийна стаг санна хилла волу иза хӀинца тийса ца луш, паргӀат къамел деш вара. Озаца а, юьхьбасца а цхьа кӀорга гӀайгӀа а хаалора цуьнан. ШайтӀан бӀаьра доьгӀначу бӀаьргийн негӀарш атталла дегош ца гора. ХӀокху тӀаьхьарчу деношкахь валар дукха хьехадо оцу, шен къамел дора Руслана. Цунна цхьаъ хиларна кхеравелла ву со. Са деӀар а дика дац цуьнан. Делера еха йогӀуре цамгар токхуш ву миска. Болар а текхна ду. Пиллиг санна дай долу дегӀ а дазделла когашна. Цо ламаз деш тидам бича хуур ду хьуна, хьала охьатаьӀаш, мех гӀа санна егош хуьлу голаш. Кханенах билггал шен бӀо ца боларна бен ца сихвина цо хьо, тховса ца вогӀуш ма Ӏелахь, цхьаъ хилахь дагахь балам буьсур бу хьуна. Дера вогӀур ву, цунна сагатда а ца оьшу, хӀун бен башха яра цуьнан соьга дан дезаш хӀуъа къамел хилча а, тӀелецира Алхаст. Доьзал болуш мукъа вуй оцу, бераш я берийн бераш? ХӀаъ, дера бу, доьзал а бу. ГӀалахь бехаш Ӏаш кӀентий а бу цуьнан, хӀумма осала а боцуш, кхуза а богӀу сих-сиха. Овца шаьш долчу охьавига а гӀиртира, хӀара ца ваха-кх. Цига гӀур воцийна суна хаьара, овца санна болчу нехан меттиг яц гӀала, овца эвлаяъ ву. Суна билггал хаьа и. Аравоьдийла чохь йолчу хӀусаме Делан малик дуссур дац, тӀаккха овца муха Ӏа иштта чохь? Берашна а бехк буьллийла дац. Схьагарехь, цхьаццанхьа белхашкахь болчух тера ду уьш. Шен рицкъ ца лехча волий ткъа цхьа а. Вуьшта, хӀара хӀокху хьуьнхахь уллохь накъост а воцуш Ӏадайла, сагатдо хир ду-кх цара. Руслан белш тӀе куьг диллира Алхаста. Хьо цхьа кхечу тайпа тарвеллера суна, Руслан, къинтӀера вала. БӀаьргашна гучо даим ӀегӀийна вара-кх со. Цкъа хӀинца юьрта охьаваха веза со, хан йолуш йол вайна, юххехула паргӀатехь, луьйш олуш Ӏийр ву вайша. Ший а хьалагӀаьттира. Ӏа дика йойла аьлла, куьг кховдийра Алхаста. Ӏа дика Дала йойла олуш, шега схьакховдийна куьг доггах хьаьвдира Руслана. Цуьнан куьйгахь гӀора хаалора. Къахьегаро чӀагӀдина гӀора дара и. Алхаст цӀа кхаьчча, мовладе кхайкхинарш схьагуллуш бара. Схьа мел веанарг куьг лоцуш суьйре дика а йой, мовладан кечдинчу цӀа чу хьажавора кевнехь лаьтташ Абусалтас. Хьо ма хьевелира, Алхаст. Со-м хьо маьркӀажан цӀа ца кхиа ваьлла-кх аьлла, гӀеххьа вас хилла а ма вара. Эццахь дӀасахьийзаш хьевелира-кх. Солта чугӀой схьабаьхкинчаьрца охьахаахь, кхузахь со соцур ву хьуна. Цхьаьна гӀур ву вайша чу, вогӀург веана ваьлла моьтту суна. Вай лулахочохь кхин масех а ву мовлад доьшуьйтуш, мовлад бутт дӀабалале аьлла сихбелла нах. Вайга ваза виснарг цига вахана хир ву. Салахь схьавеаний? ХӀаъ, веана, кхокха а, човка а ю вайгахь тховса, Бешир а цӀахь велхьара дика а ма вара. Иза атта цӀа воьрзур вац Солта. Цунний, Дагманний тайна гӀала. Тасаделла доллуш ду шиъ гӀалахь диза гӀерташ, юьртахь шаьшшиъ мацалла лийр ду моьтту а хаац. Хьом гӀаддайча цхьа а вара стенга ваха а, стенгахь Ӏе а. Цаьршинна кхоъ доьзалхо ма ву, доьзал кхио меттиг ма яц хӀинцалера гӀала. Доьхна мел дерг ду-кх цигахь. Жимма кевнехь а лаьттина чу вахара ши ваша. Абу-Солтас тховса мовлид вовшахтохар бахьанехь дерриге а шен йиша-ваша гойла хилира Алхастан. Абу-Салахь, цуьнан хӀусамнана Барет, йижарий, Кхокхий, Човкий. Мовлиде баьхкинчарна юкъахь шен доттагӀа Ӏимран а гира Алхастана. ХьалагӀаьттина, го беш хевшинчу нахана тӀехьагӀолу неӀаре веара Ӏимран. «Ассаламу Ӏалайкум, мехкан воцу хьаша!» «Ва Ӏалайкум салам!» — ши доттагӀа доггах маракхийтира. «ХӀара белхий дӀабирзича со волчу воьду вайша, цигахь йоккхур ю ахь буьйса», — Алхаст велавелира. «Да делахь а, ма сиха а ву-кх». Юххехула Ӏимрана куьг хьалха тесира, Алхаст дешнаш кхачо санна. «Юххехула юха хир ду. Делкъехь хиъна суна хьо цӀа веаний, со-м ма-дарра аьлча, дуьххьара хьо сайн хӀусаме вогӀур ву моьттуш вара хьуна. Хьо хьайн балхах юкъах ца ваккхархьама Ӏийра со, сарахь вогӀур-кх аьлла. ТӀаьхьа дуьйцур вайшимма, цкъа хӀинца мурдашна юкъахь сайн меттиг дӀалаца ас». Моллас мовлад а дешна, цхьацца хьехамаш бинчул тӀаьхьа ког-куьг доггах тухуш зикар дира мурдаша. Кегийрхоша юург хьалха хӀоттошшехь, Ӏимране аракхайкхира Алхаст. Абу-Солте безаш ваьлла, голаш тӀе охьалахвелира ши кӀант. «Ӏимран, чу хьажийна ваха веза со тховса, Солтас хаьа хьо вохуьйтур вац». «Хьо лаа вуй буьйсанна юккъехь?» — цецвелира Ӏимран. «Тахана цигахула волавелла лелла со. Ота бохуш цхьа воккха стаг гинера суна цигахь, цо дехар динера соьга тховса вола аьлла». «Цо хӀун до хьоьх?» «Вевза суна Ота, дика стаг ву, ийман долуш ву. Хьо лаа эшний цунна?» «Делора хаац суна-м. Абуца гергарло лаьттина ву, бохура цо ша. Цунах цхьаъ дийца волла хир ву-кх и». «Вайн да виш шен делахь, дийнахь дийца ца меги, вен моз дууш?» «Дера хаац суна-м, амма ас тховса вогӀур ву аьлла дош-м делла». «Дика ду, цхьаьна гӀур ву вайша». Иза аьттехьа а ца дитира Алхаста. «ГӀур вац дера, со суо гӀур ву. Эццу къаноца буьйса а текхна вогӀур ву, гена меттиг а яц». «Гена меттиг-м дера яцара и, делахь а вайша цхьаьна хилча самукъане хир дацара. Цул сов, хьуна хууш ца хила а мега, амма вай хьаннаш маьрша йоцу дикка хан ю. Зуламе нах дукха баьржина цигахула. Тхо-м дац хьуна хьаннашкахула хьалха санна эвхьаза леладаьхьаш. Дийнахь хилча-м цхьаъ дара хӀара, амма буса». «ХӀан-хӀа, накъост воцуш ца вохуьйту ас хьо». ДоттагӀчун белшах дай куьг туьйхира Алхаста. «Суо ваха лаьа суна, Ӏимран. Ас хьанна хӀун дина нахах къехкал?» «Стага динчух бен жоп доьхуш ца хилча-м, харц дуьне кхунах эр а дацара со цунах», — хилира Ӏимрана. ТӀаккха шен дагахь цхьа сацам бина тӀетуьйхира: «Мегар хӀета, хьайна бегӀийла хеттарг дехьа». «Хьо волчу вогӀу аьлла ца водахь, Солтас вохуьйтур вац». «ХӀинцца ваха гӀерта хьо?» «ХӀаъ, мовлид дӀа а дерзийтина, вогӀур ву аьлла ас». Ӏимран уьйтӀехьа волавелира. «Вала вайта, СолтагӀера мовлид къобал а деш, Ӏадика вайша». Алхаст эцна Ӏимран дӀаваха тохавелча, дегабаам бира йижарший, несарший. «Ма яла гӀовгӀа», — чӀогӀийра уьш Абу-Солтас. «Бакъ а воьду, дикачу доттагӀчул мерза хӀума дац дуьненахь. Дийца а, хьахаво а хӀума доцуш и шиъ хир вац шуна, шуьне а хиъ, цергаш а къагош сагатдан долчех вац. ГӀо шиъ, буьйса декъала хуьлда». Буьйса дикка генаяьллера Алхаст чу хьажийна кхочуш. Ӏоман йистошца вовшашка кхойкхучу пхьидийн кӀога а, дӀо гумсалдехьа, боьмахула хьалабоьдучу новкъа наггахь тӀех йолу машенан дур а доцург хезаш хӀумма а дацара. Оцу шина гӀовгӀано къардинера буьйсанна хьуьнан гӀар-тата. Вуно жима волуш дуьйна Алхаста дукха ладегӀина илли дара пхьидаш олург. ХӀокхунна дика девзаш, гергара хеташ а дара. Багахь пхьидочух вуно тера цкъа-шозза кӀога аьлла, кхин а карзах хьехира уьш Алхаста. Самукъадаьлла Ӏоман йистехь сеццара, ладегӀа воьлхучохь вицвелла вехха лаьттира. Пхьидийн сагатдан санна, цӀога ластадой, дегадора чӀеро Ӏомархи, бердаш тӀе горга тулгӀенаш хьажош. Беттан серлонехь Ӏаламат дика къаьстара даьржаш дӀасадоьлху тулгӀенийн хӀазарш. ТогӀал АлхастгӀар, мӀаьрий дугӀий, Мекхаш чӀара а, саза а лоцура кху Ӏомара, гуттар а боккха толам бара яй лацар. Вуно даккхий кхуьура уьш хӀокху Ӏомахь. ОхьатаьӀа чӀопониг тӀулг а хаьржина, хи тӀехула дӀаластийра Алхаста. Исс чӀепалг даьккхира тӀулго, вела а луш, корта ластийра. Жима волуш, исс чӀепалг бен ца даьккхича ма хьийзор вара бераш, иттаннал дукха-м зудабераш шайн шийлак чохь а доккхур дара бохуш. Кхин а жимма Ӏома йистехь а лаьттина, Овтий мазалла йолчу вахара Алхаст. Кхо тешса ирзошкахь а бурсаний кхуьу поп. Хьуьнан юкъахь кхуьучийн санна гӀад нийса а, кондар жима а ца хуьлу цуьнан. Мох ларбала санна, лаха когашкара дуьйна хьала ган тосу юьстах кхуьучу попо. Лакха мел болу ган алсам, маргӀал дуькъа хуьлу. ӀиндагӀ шийла дарбане ду олу попан. БӀешерашкахь къовлаелла хьун къаръеш шаьш ирзо даьккхича, ялта де кечйинчу меттигана юккъехьо поп кхуьуьйтуш хилла вайнаха, лаьтта тӀехь болх бечунна садаӀа меттиг хилийта. Цхьана заманчохь гергарло хьахо захалш баьхкича, йоӀ коча кхиийначу нанас хоттуш хилла боху, йиша ерзош лелочу аренна тӀехь кхо поп буй вайн нуц хила гӀертачун? Юьххьехь, юккъехь, когашкахь. Ерзинчу аренна тӀехь малхе еттийта йоӀ яц сан. Болчо поп бу олуш, боцчо бу олий, аьшпаш буттуш шайн захалонаш деш хилла. ДогӀанна-моханна аьлла, тишачу аннех дина Овтин жима цӀаьлг вай бийцинарг санна болчу попа кӀел хӀоттийна дара. Буй Ӏотталла долчу корах шиша дуьллучу чиркх гӀийла серло цкъа а майра йолий ара къадара, амма сиха боданах къаьхкача санна егалой пена тӀехьа лечкъара. ЦӀаьлга уллохь сел яьлла йогуш цӀе яра. ТӀехула кхозуш, дехьа-сехьа тоьхначу шина гажара тӀе йиллинчу гӀожах оьллина лергаш долу яй а балаш. Цхьа дол хиллал ехачу гӀожа тӀе бихкина Ӏайг сих-сиха охьатаьӀий яй чу а хьовзош, цхьаъ кхехко гӀерташ воллура Овта. Суьйре дика хилла хьан, Овта? Диканца дукха вехийла, Алхаст, ма дика ду хьо схьавеана. Хьан ойла еш Ӏара хьуна со. Охьахаал хӀокху меттиге, кетар тӀе. Пхьуьйре йийр ю вайша, хорсам нехча а дууш, ас кхехкош латта луьттург а ю. Меца а ма вац со-м, Овта, мовладехь хӀума йиъначул тӀаьхьа кхин хан а ца яьлла, ахь хӀума юушшехь моз кхоллур ду ас. Охьанехьа цӀена моз кара а ца до, мозашна шекарш даийна дохийна хуьлу. Дера хуьлу, дика дац и, дарбан пайде дац иштта моз. Цу тӀе шекарш даоро накхарш а талхадо, шайн болх бан дита деза уьш, Далла ма-лаъара. ТӀаьххьара тӀадам тӀе кхаччалц моз схьа а ца доккхуш, тӀаккха шекарш даа а дезар дац. Цхьа пӀелг яьстина, цу юкъара нехчий, ши-кхо хорсаммий схьаийцира Овтас. Мел кхаллий а кхалла ахь, хьан дуьхьа бохуш ваьлланий со-м, соьгам башха яа ма ца лой хӀинца, эцна алуне карчийна ахьар топпий, меза Ӏаггий тоьа со вузо-м. Делахь а, тховса ца йиъча ер яц хӀара а, хаза хьожа еттало хӀокху нехчанах. Овтас нехча хорсам а дууш, Алхаста мазца латта луьттург кхехкина хи а молуш, пхьуьйре йира. Овкъаре хьожа йогӀу ахьар тоьпаш чоман вуно тоеш хиллера мазо. Цкъа а ца йиънчул йиира уьш тховса Алхаста. Довхачу хица леррина буьлуш кад Ӏайг дӀа а нисбина, паргӀатвелира хӀара шиъ. ТӀаьхь-тӀаьхьа сел буьйлучу батто варшашка а, гумса чӀожа а тоьттура бода. Дашо хи чохь тӀадийна хин киса тӀекхоьллича санна, басна тоделла дӀахӀоьттира ирзо. Ӏаламан хьожанах дукъаделла хӀо чомехь а, пехаш дузош а, цӀий Ӏабош а дара. Ас хьо хӀунда кхайкхина ца хууш, саготта хир вара хьо? Алхасте а хьаьжна, вела къежира Овта. ХӀаъ, ойла-м йира ас цуьнан, улле охьадехкинчу чӀийш юкъара дуткъониг а хаьржина, ши къочӀеш цӀера тӀе тесира Алхаста. Хьайн цхьа гӀуллакх хир ду-кх хьан. Кхуза-м хӀокху хазачу буса цӀа чу а ваьлла ца Ӏархьама а ван мегар дара. Жималлехь, цул тӀаьхьа дукха нисделла сан хьуьнах буьйсанаш яхар. ХӀокху чу хьажийнехь а яьккхина хийлаза. Самукъадовла сан хьуьнах. И дика ду. ГӀа-бетаца а, гамаргӀалца а дикахо а девза Делан бакъ. Самукъане а, пайде а ю хьуна Ӏаламца яьккхина хан. Цуьнца йолу уьйр чӀагӀъе ахь. Делахь а, тховса сакъера кхайкхина вац ас хьо, Абу Алхаст. Туха ду сан хьоьга дийца дезаш. Абу дика дагавогӀу хир ву-кх хьуна. Иза кхелхаш жима а хилла хир ма вац хьо-м. ВогӀу дера, муха ца вогӀу? ХӀетахь къамел дан атта хир ду вайшинна. Кера юккъехь хьакхош, шога гӀовгӀа а яьккхина, кучан хьалхарчу кисана дехкира Овтас суьлхьанаш. ДоӀа дерзош, можах куьйгаш хьаькхира воккхачу стага, деккъа балдашца Алхастан хазарна кхоьруш санна шабар-шибар дира. Цхьа шен Ӏамал хьесап хир дара-кх цуьнан. ТӀаккха хиъ Ӏаччохь товелла, яй йовхарш йина аз тодина, дин халкъана хьалха лаьтташ санна, дезза долийра. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бусалба ву-кх ваша Абу Алхаст. АллахӀ Делан хастам бу цунна даима а, цхьаъ, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бакъвеш. Дала мукъалахь, бусалба ву сица, дагца, дегӀаца а, жоп делира Алхаста. Алхьамдулиллахь, шахӀадат дийр ду вайша, овцас хьалхара а олуш, Алхаста аз доккхуш тӀаьхьара а далош, шахӀадат дира. Алхьамдулиллахь, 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 тийначу озаца назман мукъамехь элира овцас. АллахӀ ву вайн накъост, цуьнгара доцург гӀо эшац вайна. Вайн дехар, кхайкхам, доӀа АллахӀе ду, АллахӀе лоху вай гечдар а. Ваьш нийсачу новкъа дахар а, оцу нийсачу новкъахь чӀагӀдар а АллахӀе доьху вай. Къоман цӀарах а, халкъан цӀарах а, Мухьаммад умматан цӀарах а къинхетам бар доьху вай доллу хӀума а кхоьллинчу АллахӀе. Хастам бу-кх цунна. Буьйсанна тийналлехь цхьа къайленан луьйца йоьллар санна хеталора Алхастана овтин дешнаш. Яаран-маларан, тӀекога йохаран дуьненара дӀа а ваьлла, хаарийн, Ӏилманан, ойланийн, сатийсамийн дуьнена воьссича санна. Дийнан делкъехь юьртан пхьоьханахь аьлча, кхечу тайпа хета а мегара и дешнаш. Амма буьйсанна, генарчу ирзохь, буц седий, хьун Ӏаламий теш хӀуьттуш олуш, цхьа шатайпа еза, йовза ца ваххьала еза къайле хьерчайора цара Алхастан дагах. Къилбехьара лаьмнийн, малхбалехьара боьмарегӀан гӀаларташ а, чухьажийлинен тӀе кхевддина кхуьучу хьуьнан юкъара схьакъеда бода а, дегӀе зуз доуьйтуш, чкъура тӀехула зуьгалгаш йовдуьйтуш хьуьйжура кӀентан бӀаьра. Я хӀокхунна а ца хууш хилла даьлла, я тахана-кхана хила дезачу цхьана инзаречу хӀуманна овцас ша кечвеш санна дог дара Алхастан. Леррина овтий ла а доьгӀуш, цхьана юкъана гуш долу дуьне мадду дӀасахьаьвда хилла болу шен бӀаьргаш воккхачу стагана тӀебуьйгӀира цо. Дерриг а Делан карахь ду. Даим лелларг, кхул тӀаьхьа лелан дерг, тахана вайна тӀехь дерг цуьнан дош ду, можах куьйгаш а хьокхуш дерзийра овцас. Къано дӀатийра. Далла хьасталуш цо аьллачу дешнийн зов хӀинца а дӀадалаза дара ХӀаваира. ТӀаккха, Алхаст, дийцал, хӀун ду вай коьртачу шахьарехь? — цхьа хан яьлча хаьттира овцас. Хьо кесталгӀа цӀа вирзина элира-кх ахь цигара. ЧӀийш тесна, цӀе сел яьккхира Алхаста юха а. Коьртачу шахьарехь бохий ахь? — кӀуьро Ӏовжийначу бӀаьргех куьг хьаькхира кӀанта. Коьртачу шахьарехь, овта, онда хьовр-зӀовр ю-кх. Вовшех латта бохкуш, дов дӀадоло бахьана-м стенна оьшура царна, пӀелг биллал бехказло лоьхуш хьийзаш бу-кх вай баьччанаш. Стенга кхача гӀерта, я хӀун ца тоьаш лела а хаац, амма вовшийн чӀогӀа дӀасатоьтту-кх цара, Ӏадатан бехкамаш а бицбина. ЦӀий ца Ӏеначу дисхьара бохуш ма Ӏа сом. Карзахдаьлла-кх вайн дахар, овта. Дорцо ловза баьккхина хӀорд санна, Дала диканца делза дойла-кх хӀара. Реза вацарца цӀак-цӀак деш корта дӀасадахкира овтас. ХӀун къуьйсу хӀокхара къийза мукъана? Къуьйсург-м гуш дер ма дара, жоп делира Алхаста. Массо а хӀокху халкъан эла хила гӀерта-кх. Вуьшта, и шайн ямарта сатийсамаш хазачу, оьздачу дешнашна юкъахьарчийна, хӀуманна а гуьнахь доцу адам ӀегӀийна-кх. Ткъа и адамаш а лела-кх, ша уьстагӀий санна, оцу яхь хьоьттучу нахана тӀаьхьа а хӀиттина. ХӀокху хьуьнах Ӏаш волу хьо башха кхетар волуш хьал а дац, овта, ахь ма-аллара, вай коьртачу шахьарехь хӀоьттинарг. ХӀумма а дац, хӀумма а дац, корта дӀаӀийра овтас. Дийца ахь, Алхаст, цхьадолчух кхета а тарло хьуна, къена овта. Иштта-м кӀезг-мезг хӀума гина ю хьуна хӀара къена борз. Дийца ахь, хаа лаьа суна. Оцу кӀенташа хьехайо и маршо-м вай халкъан сатийсам барий, бӀешерашкахь вай доьналлечу дайша балхийна сатийсам. Уьш шайн оьзда догӀмаш сийна цӀерга кхуьйсуш леллерий оцу сатийсаман дуьхьа. Ламанан хӀаваъ санна мерза а, сийна стигал санна хаза а ма ю маршо. Маьрша доцу адам адам а, лоллехь долу халкъ халкъ а ма дац. Цуьнан дахар хьелаш мел тоделлехь а. Вай къомо дукха цӀий ма Ӏенийнера, Алхаст, маршонан дуьхьа. ХӀора къовсам эшамца бирзинехь а, цкъа а дог ца диллинера маршонах. Оцу сатийсаме кхача аьтто болуш зама еана бохуш, дуьйцу-кх массара а. Арахьа хӀоьттина хьал бегӀийла ду, вай кхетам тоьачхьана бохуш хазадо-кх. Я иштта дац те, ва Алхаст? ХӀинца хӀокху лелочух мукъана а цхьаъ хир дац те аьлла ма хетара суна-м. Дийцахь хьайна гинарг а, хезнарг а. Воккхачу стаге леррина ла а доьгӀна, доккха са даьккхира Алхаста. Баккъал а аьлча, цо хӀун дуьйцур дара кхуьнга? Дан а ма дара хӀара, милла а Ӏехор волуш, маршо, нийсо, барт бохуш кегош хӀун дара. Адам даг чу хьажа ницкъ болуш стаг вац-кх Далла аьлла, цундела маттана шера волчо хазачу хабаршна тӀехьа лечкъайоккху шен ойла, кхечунна и ган а, йовза а таро ца хилийта. Олучу дашна, дечу гӀуллакхна юкъахь йоккха галморзахалла яра къоман баьччанаш хилла дӀахӀиттинчу нехан. Харжамийн кеп йина, йозуш йоцчу нохчийн пачхьалкхан президент ву аьлла дӀахӀоттийна ЖовхӀар а халкъана вевзаш вацара. Цуьнах къонах, эвлаяъ а вора хаамийн гӀирсаша, схьадуьйцучух теша марзделла халкъ Ӏехо ницкъ кхочура пропаганда ечийн. Лаккхара дарж дитина, тӀеӀана кечбелла лаьтта дуьненан аьтто дӀа а теттина, Россин пачхьалкхан дайша шега кхийдочу даьхних вохка ца луш, шен декъазчу, балехь долчу халкъана орцахваьлла веана ву, майра ву, доьналле ву, хьекъал-кхетам шорта болуш ву, шен халкъан а, маршонан а дуьхьа са дӀадала кийча ву. Гергарлонаш шорта долуш ву, уьш махкана пайдехьа дерзо хуур долуш ву, нохчашлахь дуьххьарлера инарла ву, къам маршоне дика хуур долуш а, къоман баьчча хила хьакъ волуш ву, бохуш дуьйцура хаамийн гӀирсаша. Эвлаяийн диванехь ЖовхӀар гинарш а бевлира. 19-чу бӀешарахь Нохчийчохь баьхначу баккхийчу эвлаяаша и къобалвеш хезнарш а карийра. Хуьлу хуьлуш маршонан байракх хилира инарлех. Цо лелорг ца товш хила езачу Россин хаамийн гӀирсаш а бара ЖовхӀар васт мелла а хазадеш гойтуш. ТӀаккха ца тешна хӀун дийр дара и йилбазлонаш ца евзачу наха? Ткъа Алхастана хууш кхин дара. 1989-чу шарахь Москва-гӀалин уллехь эскаран хьаькамийн садоӀучу хӀусамашкахь сих-сиха цхьаьнакхеташ бара Советийн пачхьалкхана чудогӀуш хилла долу къаьмнаш ловзадаьхнарш. И йоккха пачхьалкх йохале дикка хьалха дуьйна къастош бара церан хӀора махкахь коьрте хӀитто болу нах, билгалдоккхуш дара цара дан дезарг. Оцу иблисан бена мел догӀу адам тӀеоьцуш, уьш дагабовлуш цхьа метташка яра. Кхинаш санна йогӀуш йоьдуш йоцуш, йиллина цигахь Ӏаш яра иза. Ша йисина, сагатделла хьаьвсича, чукхойкхура цо ха деш хуьлуш волу Зеламха. Шаьшшинна юккъе юург мега хӀоттайой, сих-сиха малар кедаш а дуьсуш, дукха дуьйцура цо кхузахь хуьлуш дерг. «Эх, Зелимханчик, и ничегошеньки ты не знаешь», — олура цо, кеп хила ма-йоьллинехь, наг-наггахь кхуьнан коьртах нанас беран санна куьг хьокхуш. «И ни до чего тебе нет дела, кроме своего дембеля. Ну почему ты у меня такой отстранённый от всего? Я же для тебя столько могу сделать, только попроси. Ты же мне как сын. Ну, хочешь стать большим человеком, управлять людьми?» «Нет-нет, Таиса Васильевна», — жоп лора Зеламхас, шена хьалха лаьттачу юучун бен башха кхин ойла а ца еш. «Какой из меня управленец? Собственный осёл, и то меня не всегда слушался, а тут люди». «Да, конечно, — елалора важа. — Люди, они поупрямее ослов будут. В этом ты прав. Но управлять ими намного проще. У скотины под названием человек столько уязвимых мест, сколько дырочек в дуршлаге. Найди эти места, и люди с удовольствием будут подчиняться твоей воле». Таисина ма-моьтту кӀоргензалла йолуш вацара Зеламха. Цхьа лар тӀера девлла хӀуманаш хӀоккхахь вовшахдетташ дуй хаьара цунна. Делахь а, шен гӀуллакх доцчу юкъа ца гӀертар гӀолехь хеташ, хӀуманна а бала боцчуха дӀаӀарра-кх, шен шишо а токхуш. Эскарера боцуш дукха нах гуллора кхуза цкъацкъа. Ӏуьйранна охьаховший сарлац Ӏара уьш, цхьа кхеташо дӀахьош, делкъе бен юкъах а ца бовлуш. Цхьана дийнахь хьалха санна дууш болуш шаьшшиъ Ӏаш, юха а изза къамел долийра Таиса Васильевнас. «Зелимханчик, наивная ты моя душа, скоро такое произойдёт, что весь мир ахнет». «Мне-то что, Таиса Васильевна? Мир и так то ахает, то охает. Ну и пусть себе, меня это не касается». «Нет, дорогой мой, — хӀиллане бӀаьргаш а хабийна, Зеламхе хьаьжира метташка. — Это всех коснётся, а тебя, как чеченца, может быть, в первую очередь. У тебя в Чечне тоже закрутятся дела. Пьеса уже написана, роли распределены, осталось поднять занавес. А занавес поднимут скоро, очень скоро, и действие начнётся. Видел сегодня полковника с тонкими усиками? Лётчик этот? Ну, видел. Это твой земляк. Очень честолюбивый человек. И умён, зараза, очень умён. Запомни его, ты ещё услышишь о нём. Вот тогда и ахнешь, елелира Таиса. Неужели будущее на самом деле выглядит таким мрачным, Таиса Васильевна? Хаьттира Зеламхас. Кому мрачным, а кому и розовым. До одури розовым. А вообще-то знаешь что, Зелимханчик? КӀенталере таьӀа шабарца элира маьтишкано. Завтра с утра у нас соберётся совет, узкий, так сказать, круг посвящённых. Постой у дверей, послушай. Я сделаю так, чтобы на тебя никто не обращал внимания. Ты у нас человек тихий и скромный, большой молчун. Тут многие считают, что ты вообще не говоришь на русском языке. ШолгӀачу дийнахь хила а хилира Таиса Васильевнас ма-боххура кхеташо. Зеламхе ладогӀа аьтто а бира маьтишкано. Советийн пачхьалкх чу мел догӀу мехкаш хьийхира оцу наха. Мехкан цӀе йоккхура цхьамма, уллехь волчо шена хьалхарчу кехата тӀе а хьажий, стеган фамили, цӀе, ден цӀе а йоккхура. Дукхах йолу фамилеш дуьххьара хезаш яра Зеламхина. НеӀарехь лаьтташ волчу Зеламхи къайлаха бӀаьса а йина, кехат тӀе хьоьжучуьнга хаьттира Таиса Васильевнас: «А кого пошлём в Чечню?» «В Чечню пошлём Дудаева. Его кандидатура выглядит наиболее удобной», — жоп делира вукхо. Цул тӀаьхьа Беловежин луьстехь Ельциний, Кравчукий, Шушкевичий куьйгаш а таӀийна, 70 шарахь лаьттина цӀен пачхьалкх аьтта дӀаяхийтча, хи чу тӀулг кхоьссича тӀехула йолу букъаш санна, массо а маьӀӀехь Ӏедалан коьртехь гучубевлира цигахь цӀераш яьхна нах. Алхаста лулахо вара Зеламха. 1991-чу шарахь хӀара кегаре йолаелча, ша цецваьлла цхьа хӀума дийца ша хьуна аьлла дийцира Зеламхас хӀокхунна шена гинарг. ХӀетахь башха хьесапе а ца хийтира суна цигахь хезнарг, элира Зеламхас, шен вахар лачкъо а ца гӀерташ. Амма хӀинца дерг хьуна гуш ду-кх, Алхаста. Вай кхоьллинчу Делора хӀун хета деза а ца хиъна ма висина со. Баккъал цхьамма ловзош ду те вай? Ма доккха хӀума ду-кх хӀара, дама хӀай. Зеламхас и ца дийцча а гуш дара, хуьлуш дерг цхьана хьалхе дуьйна бинчу кечамца дӀадоьдуш хилар а, нахана гергахь хьалхабевлла лелачу нехан кара хӀумма а ца хилар а. Автега ца дийцира и Алхаста. Воккха стаг кхетар варе а хаац, я кхетча а къобал а дийр дацара Зеламхина хезнарг. Оццул генара дуьйна бинчу кечамца вовшахтоьхна гӀуллакх хӀара дуй хиъча-м, хийла стаг хьеравала а дер таллора. «Хьо ма дӀатий, Алхаст?» — кӀант вист ца хуьлуш хьевелча хаьттира Овтас. Ший а куьг юкъадахийтина, меш кегош коьрта неӀ хьакхийра Алхаста. Езо а воьллинарш коьрте хьаьжча, даим дора цо и. Хьан хаттарна жоп муха ло те бохуш, ойла еш Ӏара сом, Овта. Сатийсамаш бохий ахь? Дера бара, сийлахь сатийсамаш ма бара. Маршо, нийсо, нохчий йозуш йоцу пачхьалкх. Хьанна ца лаьа вай къам оцу сатийсамашка кхочийла? Хьанна ца лаьа шен махках, къомах дозалла дан? Сатийсамаш. Дера ву сом, Овта, оцу сатийсамашца дуьненан ваьлла а, оцу сатийсамашца кхиъна а. Цхьаьна мӀаьргонна оцу сатийсамех хаьдда а ма вац. Я кхидерг ца хьегӀийча а, сайн деца йолчу яхьана хедар а ма вацара, хаьдда цо эхартара цхьа неӀалт кхайкхор ма дара. ХӀумма а со шен доьзалхо вара аьлла, кхоа а ца веш. Амма тахана гӀалахь кегош дерг цхьа кхин ду-кх, Овта. Адам кхоош, мохк цӀин беш, машарца, гуттар а гӀаддайча бен герзах ца тийсалуш леха ма еза маршо а, нийсо а. Делера мел а, беркат а хин долчу тайпа. Кхетам, Ӏилма, ийман дерг хьалха тоттуш, гӀиллакх-оьздангаллех, эхь-бехках воьхнарг вухавуш. Я маршоне, я нийсоне кхочур ма дац барт боцу къам. Ткъа хӀара вай баьччанаш нахана юкъара барт чӀагӀбечу меттана мелла а адам вовшашца эвхьаза дохуш лела. Вовшашна тӀехьажийна герз кхоссар а нисделе, вер-ваккхар а деа юкъа. Цул тӀаьхьа а цхьа а вухаволуш вац. Халкъ декъаделла вайн, Овта. Масех декъе декъаделла. Дехьарчара маршо хьехайо, сехьарчара изза маршо юьйцу. Дехьарчара Делан накъост лоьцу, сехьарчара шайн са а ву боху Дела. Дехьарнаш мохк талош бу, сехьарнаш бу изза деш. Дехьарчарна герз, ахча бохчалуш Росси ю, сехьарнаш бу оццу тӀерах бекхаш. Дехьарнаш садаӀа, цомгуш хилча дарбанна Россех боьлху, сехьарнаш цига хьолха. Схьагарехь, цигахь, дехьарнаш-сехьарнаш цхьаьна кхетий, кхардамца хӀокху халкъах бела а боьлуш, Дала аьтто бойла вай бохуш, кедаш вовшахтетташ а бу. Ткъа дукхах долу халкъ, хӀара хьерабевлла нах соцо стаг ца волу те бохуш, къурдаш а деш, шайн доьзалш хене баха гӀерташ цхьа лол бетташ долла. Иштта ду къовта вайн махкахь а, коьртачу шахьарахь а хӀоьттинчу хьолах суна гург. Дукха ойла йина ас, дуккха ханнах а дагавийлина. Шеко йоцуш, цхьа йоккха ямартло а, боккха тешнабехк а бу вайн къомана кечбеш, оцу бохамах вай хьалха хьан а дохур ду ма аьлла. ЦӀе сел яккха дагахь, чӀеша йоьхка Ӏоьттина ало дӀасакегийра Алхаста. Хьайна уллера поп-туьппалг тӀейилла ахь, Алхаст, са хилла сийсаш лаьттар ю. Оццу бохург дира Алхаста, туьппалг улле чӀеш тосуш цӀе дӀа а тойина, хьалхалерче охьахиира гант. Цхьа а вист ца хуьлуш дикка хан елира. Дика дац и, эххар а элира Оццас. Эхь, ма дика дац-кх и. Алхаст воккхачу стаге хьаьжира. Ахь хӀун элира, Оццас? Хьоьгара сайна хезначун ойла йора ас, аз чӀагӀдира Оццас. Дика дац и. Со ца кхета ма мотталахь, Алхаст. Дукха дика кхета со вайн махкахь хуьлучух. Гонехь шен болар деш зовгӀа зама нохчашна бегӀийлачу агӀор дӀахӀоьттинера, ницкъ а Ӏийра къомехь, Ӏилма девзаш нах а кхиънера. Яхь, Дела воцчу Ӏедало тӀехь харц ницкъ беш таӀийна латтийна яхь самаяьллера. Шен сатийсамаш кхача аьтто а нислуш боллура. ТӀаккха меттахбевлира вай къам ца дезарш. Церан йиш ма яцара нохчий шайн буйнара дӀахеца. И ца хилийта цара хӀумма а кхоор ма дацара. ХӀара къам шайн аьлларг аьлларг далале аьлла, цара шайна муьтӀахь, шаьш боррах эцна болу нах коьрте ховшийра вайна. Къайлаха гӀо деш, ахча-бохча а латтош чӀагӀбира уьш. ХӀинца вайн ницкъаца бохалур а бац. Шаьш бохур бу, я дӀахӀиттинчара дӀабохур бу, амма цхьа доккха зулам ца деш гӀур бац-кх. Вист ца хуьлуш цхьа хан ялийтира Оццас. Гонах тийналла чӀагӀъеллера, наггахь кхойкхучу оп доцург кхин хезаш хӀума доцуш. Ӏома тӀера схьахезна пхьидийн гӀовгӀа тоххарехь яйнера, наггахь тилела лелачохь цхьалхачу пхьидо дахдеш волу кӀога даржара ирзонехь, амма иза наб озийначу накъосташа човхийча санна сиха дӀатуьйра. ХӀетте а, Алхаст, къам кийча дацара маршо схьаэца, цӀеххьана элира Оццас. Маршо яккха а, яьккхича дӀакхехьа а кийча дацара. Шен мостагӀа вевзина а, доттагӀчуьнга куьг кховдийна а дацара. Шен билггал шен Ӏилма къастийна а, каро дезарг карийна, дуза дезарг дуьзна, лара дезарг лерина, и шен Ӏилма дӀахӀоттийна а, дӀахӀоттийча цунна тӀетевжина а дацара. Цундела лазор а ду, Ӏовжор а ду. Дала шен йист йоцчу къинхетамах ма дохийла-кх вай. ДӀакхевдина Алхаста белш тӀе куьг диллира Оццас. Абух долу цхьацца хьуна ца хуу бакъдерш дийца кхайкхинера ас хьо. Кхийтира со, Оццас. Ахь хьайна Аба вевзина ма-аллинехь кхийтира. Вуьшта, ахь билггал тховса вола аьлла, сиха хӀунда вира-м хаац. Цунна а бахьана дара сан, хьо кхетар ву хьо, ас ца дийцча а. ЦӀеххьана дӀатийна, сема ладугӀуш дӀасахьаьжира Оццас. БутӀа мотт кхийдош йогучу цӀаро бӀаьрса дӀаэцарна делахь а, я бетта са кхоларна делахь а, амма гонах дитти гӀаларчаш бен къаьсташ хӀума дацара. Хьоьца накъост ца веана? — хаьттира Оццас. ХӀан-хӀа, дера ца веана. Вайшинна тергам беш цхьаъ ван ву, вайша дуьйцург хезехь вацахь а. ДӀаӀийр вара иза-м, шена лаахь тӀевогӀура, амма вайшинна къамел цхьа а теш хила йиш яц. ХьалагӀаьттина дӀасаволавелира Оццас. Къена болар такхийна, кхузткъех гӀулч гена а ваьлла, паргӀат вогӀу веара. Оццу ца ваханчу агӀор ваьлла бӀаьрг туьйхира Алхаста, амма тосалуш хӀума дацара. Хьалхалерче охьахиира шиъ. Суна хаалуш цхьа а ма вац, Оццас. Цхьаъ ван дера ма вара вайшинна терго еш, ша гойтуш вацахь а. Делахь а, зулам лелачех вац иза, зуламхойх хилча, тосавалар кхин тӀегӀанера хир дара. ДӀаӀера шена, вайшинна новкъарло ян гӀерташ ца хилчхьана. Абу кхалхале цхьа шо хьалха тхойша цхьаьнакхеттачу къамел хилира тхойшинна, долийра Оццас. Хьан цӀе дукха йохура цо, хьох йоккха дегайовхо йолуш вара иза. Хьуна дийца кечдина хӀуманаш дарий а хаьа суна цуьнан. Амма кхалхар цӀеххьана хилира, Абу, цундела хьоьга дан лерина хилла къамел даза дисина хиларна кхоьруш ву со. Жоп доьхуш санна Алхасте хьаьжира Овда. Суна ца хаьа, Овда, Аба хӀун къамел дан дагахь хилла, вистхилира важа. Аба лазийна аьлла гӀалара цӀа кхайкхира со. Суьйранна дара сох хабар кхетча, цундела кхано тӀаьхьа бен цӀа ца кхечира. Къамел дечу гӀолехь а вацара Аба. Цхьаъ дара шена хьоьга дийца дезаш, ала делира цуьнга, амма кхин хӀара важа аьлла, хьахо ницкъ ца кхечира. Суна боккха дагахь баллам буьтуш ваха Аба. Цхьаъ кхочушдина, важа юьстах даьккхина, кхиниг долийна, хӀинца тӀаккха. Сайн деца охьахиъча а, къамелаш дан а паргӀатонехь кхуьур ву-кх бохуш, кханенга титти цунах кхоччуш марзо эцара. Доггара воккха а ма вацара иза, я ялхош могушалла а ца хилча, иштта хьалхе Аба валуьйтуш ма вацара со, Овда. Сихо йи-кх цо. ХӀаъ, иштта ду-кх дуьненан хӀума, Алхастан дог эца гӀоьртира Овда. Диса дезаш ду-кх хӀара вайх, валар хӀоранна а тӀехь ду-кх. Хьожалла когаш кӀел ю олу-кх вайн наха. Кхетам болу стаг хӀора мӀаьргонехь кийча хила веза Далла хьалха хӀотта. Шен тептар маца дӀакъовла ма ца хаьа цхьанне а. Олу дош, боккха ког ларбеш, шен бӀаьрган, лерган ойланна тӀера Ӏуналла мала ца деш даха деза адам. ДегӀан лаам толийча, иблисан хьайн дегнехь йоьллу ахь. Дера йоьллу. Иблис эшо луучо шен дегӀ эшо деза. Иштта баьхна-кх Ӏилман дайша. Иштта шен дегӀ эшийначех вара хьан да, цуьнах мелла а тарвала гӀорта веза хьо а. ХьалагӀаьттина, юьхь къилбехьа ерзош дӀахӀоьттира Овда. Схьавоьл, дӀахӀоттал суна хьалха. Воккхачу стага аьлларг дира Алхаста. ХӀора аз ша-ша доккхуш, озош дахдеш мукъамехь Фатихьат дийшира Овдас. Цул тӀаьхьа кхин аяташ а далийра. Царех цхьадерш Алхастана а хаьара. Ши куьг вовшах а хьакхийна, кӀентан коьрта тӀе гӀуллецира воккхачу стага. Корта а бохбеш, йовхо лора куьйгаш. Шен накъосто лелочух ца кхетахь а, хӀокху тӀехӀоьттинчу киртиган йозалла сица хаалора Алхастана. Вист ца хуьлуш, бӀаьргийн негӀарш ах тӀе а хердина лаьттира кӀант. Наб бенза хан яларна делахь а, я Ӏуьйранна дуьйна волавелла лелла кӀадваларна дара а хаац, корта а, меженаш а язъелла, садаӀа лууш вара Алхаст. Амма хӀинца Овдас коьрта тӀехула лерга догӀанашца куьйгаш хьовзийча, кӀадвалар тӀап аьлла дайра. Цхьа тамашийна ойла серло йоккхуш, там хилира дегӀана. Овдас хӀинца а цхьаъ доьшуш хьеде балдаш гора Алхастана, амма олу дош хезаш дацара. Я хӀара хӀумма хаза гӀерташ а вацара. Алхастан дегӀ тӀаьхь-тӀаьхьа дайлуш, лаьттара ийалуш дара. Кхин а жимма хан яьлча, бӀаьргашна дуьхьал мокха марха еара кӀантана, гӀеххьара кхера а веш. Амма цу тӀаьххье и марха ятӀош, кхеттачу силлачу нуьро кепйина, дерриге а дицдина, массо а кхин хӀума даг чуьра къахкийна, беккъа цхьана сатийсамна дӀавелира Алхаст. И гуш долу нур, цо яржийна серло, цуьнан кӀеда йовхо йоцург, кхин цунна оьшуш хӀумма а дацара хӀокху доккхачу дуьненахь. ХӀинццалц хӀокху 25 шарахь хӀокхо сатийсинарг а, хӀокхунна ца тоьанарг а и нур хиллера. Алхаста лехна а ма дара и, девзаш а, гиначо дийцина а дацахь а. Атталла гӀенаха а дуьхьал оьхьна доццушехь, и нур хуьлий ма хаьара Алхастана. Цундела довза а девзира, ган ма-гиннехь девзира, и шен дуй а, ша цуьнан вуй а хиира. Ткъа Овдас ша хьийзо куьйгаш сихдира. Цкъа хье юккъе дохьуш, юха хьокхуш, лергашна тӀедалош, юха хьаьжа тӀе а, уккул тӀе а лоций, Алхаста корта шен баьхьанаш санна долчу оцу шина куьйга юкъаберзош. Ша и болх беш, Алхастана тӀебоьхначуьра ши бӀаьрг дӀа ца боккхура Овдас. Юьхь-сибат тӀехь кӀентан даг чохь дерг ган гӀерташ санна. Эххар а цхьа хан яьлча, хье юккъе лаьттачохь совцийра Овдас куьйгаш. Хьалха санна Фатихьат а деш, кхузза «АлхьамдулиллахӀ» олуш, Далла хастам бира воккхачу стага. Куьйганна а, бӀаьрганна а гинчунна реза вара Овда. «Охьахуу вайша, Алхаст», — хьалха ша хиъна Ӏийначе охьалахвелира иза. Цо и аьллачул тӀаьхьа шена гинчух дӀа ца къасталуш дика лаьттира Алхаст. Амма Овдас шен куьйгаш совцийча, кӀентан бӀаьргашна хьалхара нур а дӀаделира, мокха марха а яйра, хьалхалера дитте даьржина гӀаларташ юха а дохуш. Доккха са а даьккхина, шен накъостан улле охьахиира кӀант. «Цхьацца хӀума хаа лиъна хьийзий ас хьо, къинтӀера вала суна», — элира Овдас, вела аьшна еш, Ӏам болчухьа корта а таӀош. «Хьажахь, дӀаваха а туьгий и». Ахь мила вуьйцу оцу ца кхийтира Алхаста. Ца хаьа суна и мила ву. Амма хьо схьавеачхьана, цхьа ух и дӀо Ӏам болчохь дӀа а лечкъина вайшинна тергам беш вела Ӏаьржира Овда. ДӀаӀадвитахь, ша гуттар а леррина хьулвелла моьттуш Ӏа иза. Хьан дола дан гӀерташ тера хета суна. Сан дола дар мила хир ву кхузахь? Хьомехьа Ӏаьржира Алхаст. Со хьо волчу вогӀий аса хаийтина а ма дац. ХӀан, Ӏимран ма вара соьга ша ваийта бохуш. Аса ца ваийтича, къайлаха тӀаьхьа гӀоьртина те? Там хилла велавелира Овда. ХӀаъ, гӀоьртина хир ву хьуна. Ахь ца ваийтушехь, кхузахула хьуна тӀаьхьавеанехь, дика доттагӀа ву хьан. Дера ву. Хазахетий суна хьан иштта накъост волуш. Делахь, цкъа хӀинца а тӀекхойкхур вац вай иза, сан къамел чекхдалаза ду. Дечиг тасий, цӀе сел яккхахь вайшинна. Цхьаъ дуьйцуш, важа хьахош, дикка хан ялийтира Овдас, кхин ван дела аьлла, Алхаст хьалакхайкхар бахьанах дош ца олуш. Воккхачу стаге ладоьгӀуш Ӏашшехь, наб хьегӀа а юьйлира кӀантана. Цхьана дозане кхаьчча, шен лааме йолуш хӀума ма яй адаман дегӀ а. Наб хьан хьех тийсийла ваьлча, бӀаьргийн неӀаре пхенаш лаамза ийзо доьлча, даш хилла базбелла корта нехан тӀе эга боьлча, кхидерг дерриге а юьстахдолу. Лаа олуш ца хилла вай дайша, набарал оьзда йоцуш хӀума хир яц олий. БӀаьргаш нуьцкъала диллина латталора Алхасте, амма цхьаъ дуьйцуш Ӏачу Овдин аз цкъа доде гена долуш, юха дайна даьллачу хенахь, текхий керчий лерга улле хьаьвсаш, къехкара хӀокхунах. Ткъа вукхо шен хьешахь долу хьал шена шалшера гушшехь, чугӀо дӀатовжа аьлла паргӀат ца вуьтура хӀара. Хиъна мел Ӏе а дегӀаца эвхьаза юьйлучу набарна кхин дама а ца хилла, хьалагӀаьттина, лацийла меженаш меттах йохуш хьала охьадаьӀира Алхаст. Жимма цӀий дола а далийтина, хин къурд а бина, юха а хьалхалерчу охьахиира кӀант. Бехк ма биллахь суна, Овда, гӀеххьа бехкала вахана элира цо. Болх беш къа ца хьеггахь, кӀадвелла хиллакх со. Са хуьлуш хӀара кара дац вайн? ХӀан-хӀа, корта ластийра Овдас, хьалхе ду вайн са хила. Айса хьуна ницкъ биний хаьа суна. ХӀинца дукха латтор вац, цхьа хан ларъеш вара со. Стигала къарзина хилла сирла седарчий милт чу оьзна чиркх санна кхоладуьйлира. Буса ижун лела акхарой садаӀа яхана, дийна таллархой арайовлаза, дерриге а са долу хӀума шай-шай баннашка дӀатебба тийналла хӀоьттира. ХӀинца а шелдалаза долчу хӀавао наггахь ластадо диттагӀа доцург, меттаххьа карах долуш хӀумма а дацара дуьненахь. Буьйса кхаа декъе екъаелла, Дела веза нах Ӏамална гӀуьтту, Дела воцурш къоланна арабуьйлу Ӏуьйкъе хилира. ХӀара хан ларъеш хиллера Овда. Диканиг доло а, дерзо а тӀех беркате хан. Ӏилманна сема, эсанна сирла хуьлу, Ӏамална еза, ойланна цӀена йолу Ӏуьйкъе ларъеш хиллера. ЦӀелиг чу а вахана, сирачу исхаре юкъа хьарчийна цхьа лар чоьхьуш веара Овда. ЦӀерна уллехь иза схьаяьстина, цу юкъара Ӏасанаш схьаэцира цо. Исс яра уьш, царех шиъ цхьатерра а йоцуш. Алхасте гӀо дойтуш, цӀера ах го лоцуш исс туьппалг охьахӀоттийра къаночо. ХӀора туьппалгана цхьацца тӀетовжош, Ӏасаш дӀа а хӀиттийна, иссалгӀачу туьппалга тӀе ша охьахиира Овда, аьтту куьйга шега хьийтинчу Ӏасанна мукъ къуьйлуш. Ӏасанех дагавуьйлуш санна, цаьрга хьоьжуш а Ӏийна, шен накъосто лелочух цецвуьйлуш лаьттачу Алхасте вистхилира Овда. Юсупан Абун воӀ Алхаст, маршалла ду хьоьга хьан даймахкера, хьомсарчу ДегӀастанера. Маршалла ду хьоьга къонахашкара, къонахийн кешнашка бирзинчаьргара а, кешнел арахьа латта доьхна хиллачаьргара а. Маршалла ду хьоьга хьан дай дилханах дӀаахках лаьттачу, церан цӀийх хьанделлачу хӀокху вай латтанера. Маршалла ду хьоьга вай мискачу къомера, халонаш бӀарздича а, баланаш таӀийча а, харцоно эшийча а, шена тӀебоьссина Ӏаьржа бода бӀешерашна бахбелча а, шен турпалчу кхолламна муьтӀахь лаьттина долчу турпал-нохчо берашкара. Хьайн туьша, къонахийн туьпа кхаьчна хьо, Абу воӀ Алхаст, марша вогӀийла хьо. ЦӀена, нуьцкъала, дегӀе зуза хьадуьйцуш дара Овдин аз. Къена, гӀорасиза стеган аз дацара и, миска, декъаза, дуьненан халонаш эшийначу стеган аз дацара. Дуьне, дуьненан бозбуунчаллаш евзина, дуьненан моттаргӀашна тӀекхиъна ваьлла, и дуьне эшийначу, къардинчу стеган аз дара. Алхаста хьесапах боьхна кхетам низаме балош, тартесна са самадоккхуш дийкира и башха аз. кӀадвалар, наб хьегӀар къаьтоьхна дӀадаьккхича санна дайра Алхастан. Овцас мел олург йокъано еттинчу гӀамаро догӀана мох санна дӀахудура кӀанта. Шен дахар уггаре а коьрта мӀаьрго тӀехӀоьттина хетара цунна. СацӀаргӀа дац хӀара къамел, хӀай Абу Алхаст, шеконаш йоцчий, цара шайн бакъаш тӀехьа лоьцуш ларбан хьийзочу нехан цӀарах ду. Хьан къоман цӀарах къамел ду хӀара, Алхаст, само яьккхахь. Ӏасане могӀане бӀаьрг тухуш, соцургӀа йира Овцас, тӀаккха кхидӀа а дира шен къамел. Стигалара охьаьнна хи хӀордах дӀаийра, бистира хӀорд, бурош хьийзош, керташ кӀежтийса делира дуралла тезалла девне яьлла хи. Хино латта эшийра. Малх сел белира, къегира малх. Доьлхуш стигалара охьаихна хи Ӏаьхилла дӀаайаделира. ХӀорд, дуьне даьккхина лаьттина хӀорд, декъашка бекъалуш, кӀегдаш чу бирзира. Ӏовдаделира мустаделла лаьттина латта. Самаделира набаро таӀийна латтийна латта. Латтано хи эшийра. ТӀаккха мотт бийцира адамо адаме. Терахьца лерина, хьесап деш буьстина, семачу терзанца узуш нисбина мотт. ХӀора аз суьрте дерзош, дӀаязбира мотт. Цхьа йоккха бакъо а, оцу бакъонан къайле а яра къонахаша ларъеш схьайохьуш. Дерриге дуьне тӀап-лам хилла лелхадоьлча а, хештаг хилла дагадоьлча а, уьшалла хилла дӀаьвше дирзича а, къайленна муьтӀахь лаьттинера къонахий. Дуьненна беркатан пайхамарш бохуш, адамна балийна паччахьаш хӀуьттуш дӀайоьдура зама. Хийцалора дахар. Дахарца цхьаьна хийцалора адаман амал. Адаман амалца цхьаьна хийцалора Ӏадаташ. Эхарта абадел дуьненан мӀаьрго хьоме хийтира адамна. Дерригена эла волчу Далла чул а, шен дегӀа а эла воцчу паччахьан муьтӀахь хилла дӀахӀоьттира адам. ТӀаккха шен боларх дуьйхира цхьаьна эшшара керташ догӀу дуьне. Вохвелларг гӀорош, шелвелларг вагош, гу тӀерниг боьра кхуьссуш, боьрарниг гу тӀе воккхуш, векъаниг тӀадош, тӀеданиг вакъош, ловзадаьккхира дуьнено шен букъ тӀехь дӀатарделла хӀума. Тахане тахане а йоцуш, кхане кхане а йоцуш, еккъа цхьа кегаре хилла дӀахӀоьттира Ӏалам а, адаман кхетам а. ТӀаккха а къайленна муьтӀахь бисира къонахий. Харцоно ийцира адам. Харцонан хьалбахамах Ӏехаделира. Бакъоно новкъарло йора. Белш лоьцуш, юха ка етташ, юха ийзадора адам бакъоно. ТӀаккха бакъо хьаьшира адамо. ГӀиллакх-оьздангалла, яхь-юьхь, къинхетам, комаьршалла, и цӀена сийлаллаш ца оьшу мохь хилла езъелира адамна. Адаман белш саттайора цара, букъ хьовзабора. И сийлаллаш цӀуналла охьатесира адамо, стигала Деле хьалакхета хӀолламаш дӀашарбеш. ЦӀеначух кегийра кӀайдаргаш бен ца юьсуш, бехделла дӀахӀоьттира дуьне. Оьздачу стагана даьвше делира дуьненан хӀо. ТӀаккха а къайленна муьтӀахь бисира къонахий. Бакъ дош, нийса дош, цӀена дош талхо дуьйлира адам. ТӀийраниг дӀадоккхуш, тӀаьхьа доцург тӀетухуш, бех беш хийца болийра мотт. Диканна цӀармат цӀераш тахка йолийра адамо, вонна хаза цӀераш тахка йолийра. Карчийна, хьарчийна, аьзнаш вовшийн чучча чӀогӀуьйтуш, шийла мохь хьоькхуьйтуш бӀарзбира мотт. Харцо токхъяьллачарна ца ийшира цӀена мотт. Тентак даьлла хьийза адам лай хилла саца ца туьгура бийца цӀена мотт мел бу. Цундела харцонан верасаш чехо баьккхира мотт. Шахьаршкара арабаьккхича ярташка бирзира мотт, ярташкара эккхийча кӀотаршка бирзира, кӀотаршкара къахкийча бала бола меттиг боцуш бӀарзбелла хьаьвзира. Гулбелира къонахий, къамелашка бевлира. Ламанан гатталле хьовзийна цӀена мотт дуьненара дӀаболийла ца лаара къонахашна. Дуьненахь къонах мел ву лаьттара бу бакъ мотт, элира цара. Къонахий кхачийча, эхарте боьрзур бу. Къонахаша дола деш доцучу дуьненна хьарам бу бакъ мотт. Барт бира къонахаша. ХӀора аз, хӀора дош гулдеш, тидам-хьесап, зер хаар лоруш, дика-вон, зулам-беркат къастош, вовшахтуьйхира тептар. Туш-лам билгалбира къонахаша, латтанах уггаре а хьалха стигала кхевдина бара и. Туш-лом хьеха, цӀестан неӀарца бертаг къовлуш, кхалха зӀок йолу догӀа тухуш, хьулдира тептар. «Ӏилманца йостийла неӀ», — элира къонахаша, кхетамца доьшийла тептар. Шераш дӀаоьхуш, бӀешераш хийцалуш дӀайоьдура зама, жималуш бара къонахий. Хуьлу-хуьлуш къайле хилира тептарх а, хьехах а, ломах а. Шен толам кхоччуш а, тӀаьхьало йоллуш а боций хуу харцо тӀаьхьаелира тептар лаха а, цуьнан къайле яста а лууш. Даьхни, адам а ца кхоийра. Кхоьрура харцо тептар къайленах. ТӀемаш ца ходуьйтура харцоно, адаман меллаша цӀий хоьрташ хӀуьттура, декъий саьлнаш, лаьмнийн раьгӀнаш ӀиндагӀ кӀел юхкура. Амма ларъелира къонахашка тептар къайле. Тептар зама йогӀур юй хаьара къонахашна. Дуьне, эхарт а, барте дало оьший хаьара къонахашна тептар. Цундела лардира. Тахханалц схьадеара. Къамел сацийра Овцас. Алхасте а хьаьжна, юха а леррина тергам баьккхира кӀанта. Къайле евзачу къонахех тӀаьххьарлерниг вара хьан да. Шел тӀаьхьа къайле евзаш стаг а ца вуьтуш дӀаваха бакъо яцара цуьнан. Дера яцара. Амма дагахь доццург нисло-кх дуьненахь. ДӀакхалхар цӀеххьана хилира Абун. КӀант иракарахӀотто санна, дай куьг туьйхира воккха стаг Алхастан белшах. Кхоьруш вара со, чӀогӀа кхоьруш вара, шел тӀаьхьа къайленан дола дан верас кечво кхиъна хир вац-кх иза бохуш. Дуьне дохар дара и. Чено лазийна Абу юьрта ас ваьхьара. ЦӀеххьана дего доьлла куьг бӀаьргехь хьаькхира Овцас. Аз мелла а дуьйхира цуьнан. Ас хетта ца оьшуш, ша долий къамел пекъаро. Суна и дагадеанийла хиъна хир дара-кх цунна. Дакъаза ма вала, къена Овта, сагатделла санна ма хета суна хьан, элира соьга Абус. Ворда саций жимма садаӀийтахьа вайшинга, дийна йисина меже йохо санна вовшахветта хӀокхо. Ворда сацийна, гӀевланга йиллина кетар тӀегулъеш гӀовла а тойина, хин къуд байти ас сайн дархочуьнга. ДӀасахьожуш, бӀаьстенца тоделлачу Ӏаламе бӀаьрг тоьхна, сан вохар гина вела а къежна, юха а вистхилира Абу. Ца кхиа хьуна со, Овта, къасто везарг къасто а, цунна ган дезарг гайта а, цуьнга ала дезарг ала а. Ца кхии со, амма хьо боьхна ма хьийзалахь. ХӀара санна болх сайна тӀехӀоттахь а бохуш, цхьа тептар вовшах диттинера ас, дешначунна цо некъ гайтаре дог дохуш. Вай цӀахь ду и тептар. Кхетам болчун бӀаьргаш дӀаделлал хӀума ду цу тӀехь, диснарг лаха луучун карор ду. Билгалвина стаг вацара хьан, ай Юсупан Абу, хаьттира ас. ХӀан-хӀа, жоп делира суна. Вацара, ца кхии. Амма цхьаъ-м дара, эхь-бехк Дала лоьрийла, Овта. Вай чуьра оцу жимах волчух дегайовхо йолуш ву хьуна со. Мацах цкъа сайца туш-лома а вигина ас иза, жима волу дела, кхин хӀума ца дийцира цуьнга. Кхетам сем болуш ву-кх вай иза, вежарех тера вац. И лароре дог догӀу ас. Айхьа къобал йинчу хенахь ахь цуьнга къамел дан лаьа суна. Вай бохучу новкъа и кӀант дӀагӀортахь, хьайн ницкъ кхочу накъосталла дер ахь цунна. Ца гӀортахь, и ас вовшах диттина йозанаш хьайга схьаэца, тӀаккха хьуна тӀехь дуьсу дерриге а. БӀарзвира со оцу дешнаша. Абу ма вара къайленан верас. Со ур-атталла туш-лом вахана а, я хьех гина а ма вацара. Къонахчо ГӀанис векал винарг Абу ма вара. Суна-м, хьан дас со волчохь хьехийна цхьа кӀеззиг хӀума бен, кхин хӀун хаьара, амма Абуга кхин хӀумма а ца элира ас. Цуьнан дуьненахь яккха хан дукха ца йисина хилар гуш дара. Оццу хенахь шайн да лазорах долу хабар хезна машенахь орцах богӀу Абу-СоалтгӀар тӀекхечира тхойшинна. Цара соьгара дӀаэцна охьавигира Абу. Къамело кӀадвинера Овта. Сих-сиха даккхий синош а дохуш, цхьа хан яьккхира цо вист ца хуьлуш. Хьо гина, вевзина а вацахь а, Абу-Салтега тӀе мосазза кхочуш хоттуш а, геннара дӀа хьан тергам беш а вара со. Ткъа Абу-Салт сих-сиха хӀокхунехьа волуш вара. Доккха хӀума ду-кх хьуна Делан болх. Хьуна тӀекхача а, хьоьца къамел дан а вуно са готта вара со. Селхана Ӏийна-кх со, делахь, Абу-Салте и кӀант схьакхайкхийча хӀун дара техьа бохуш. Массо а хӀуманна билгалйина шен зама ю-кх сийлахьчу АллахӀан. Иштта хӀотта деза де тӀехӀоьттуш хьо а валий суна дуьхьал. Хастам бу-кх хьуна, сан Дела. Сан болх ма бац бахлур болуш. ДегӀе ладоьгӀчун тховса ши ког къилбехьа берзо там болуш ду хьал. ХӀара къамел доладелчхьана тап аьлла ладоьгӀуш Ӏийначу Алхаста Цхьаъ хатта дагахь, бага гӀаттошшехь, юха а вистхилира Овда. ХӀан-хӀа, со кханенга ца валарна кхеравелла сихвина вацара ас хьо. ХӀан-хӀа, дера вацара, иза а хила тарлуш делахь а. Сагатделлачу тӀаьхьо цхьацца жайнаш ду сан, цхьа а висча хӀуъа дага ма догӀий. Хьо шовданахь а витина схьавеача, Ӏе а ца велла, тӀаьхьийжира со царна. Жайнаш тӀехь хӀиттинчу йозанаш кхерийна, тӀаьхьаваьккхинера ас хьуна, Руслан. ХӀинцца, хӀокху сохьта дуьйна кийча хила веза хьо харцонца къийса. Харцонан паччахь ду иблис, алхаста. Шен бӀо болуш ма ду иза а, нуьцкъала бӀо. И бӀо тӀехоьцур бу цо хьуна. Дера хоьцур бу, кханнахьехь хоьцур бу. Зуда а хир ю оцу бӀо юкъахь, стаг а хир ву, жиманиг а хир ву, воккханиг а хир ву, хьуна вевзарг а хир ву, дуьххьара гуш верг а хир ву. Даьхний хир ду цаьргахь, мекарло хир ю, ткъа ямартло церан коьрта герз ду. Хьан са шех дехка муш лоьхур бу иблисо, хьан кийра долу гечо лоьхур ду. Дала ша гечдийр дац аьлла билгалдинчу къинойх цхьа къа ахь латадахь, иблис долавели хьо. Ишттаниг ахь хьайх далийтахь, туш-ломана а, къоман тептарна а, нахана ДегӀастанна а, Дала кхоьллинчу латтанна а хьарам ву хьо. Ша олучун мехалла билгалдеш, аз чӀагӀдира Овдас: «Абу воӀ Алхаст, деза а, сийлахь а декхар ду хьуна тӀедужург, хьакъ хила оцу декхарна. Тховса дуьйна сема хила, хьайга вистхуьлург, хьайца гӀуллакх догӀург мила ву хьожуш, цуьнан Ӏалашо толлуш хила. Хазачу даше а, оьздачу бедаре а хьо Ӏеха ма вайта. Мунепакъийн лаьттахула текхаш цӀогнаш а ца хуьлу, ямартхойн куй раз тоьттуш маӀаш а ца хуьлу. Кхетам оьшуш бовза, ткъа и хьоьгахь хила беза. Хьой цӀа ма-вахханехь схьадаьлла Абус кечдина тептар, дӀаболабе хьайн болх. Айхьа боккхучу когана, олучу дашна, юучунна, молчунна сема хила. Охьавижа меттиг цӀена хилийта. Аьтту ког хьалха боккхуш, аьрру куьг лардеш хила. Дарал хьалха даккха ларар, дустар, озар. ХӀора мӀаьргонехь сема хила. Хьо жимма а малвелча, хӀара дуьне духур долуш санна. Дуьне, адам довза деза хьан, хала ду и, Ӏаламат хала ду, амма хьан ницкъ кхочур бу, ца кхаьчча йиш яц. Шеконаш йоцчара битинчу билламах пайда эца, цара элира: хьайна гуш долу а, гуш доцу а дуьне довза лаахь, адам талла. ХӀора адаман дегӀ дуьне ду хьуна, хьесап-Ӏадат цхьаъ долуш. Хьайна адам довза лаахь, хьо талла, дерриге а адам хьо ду хьуна, лехам-лаам, хьажийна хилар цхьаъ долуш. Кхачам боллуш адам девзинарг лаьтта кийрахь, хӀордан кӀоргаллехь, стигала Ӏаьршкахь долчун шен бӀаьрг гича санна, куьйга хьаьжча санна, тӀекхиа ваьлла хьуна. Лахарна тӀехь бен ца догӀу хаар. Хаарш лоьхучо Делан лаамца бертахь кхобийла шен дог, дегӀ, ойла, сатийсамаш. ЦӀена латтадойла цо шен шун а, меттамотт а. Иштта баьхна-кх шеконаш йоцчара. Дала аьтто бойла хьан, Юсупан Абун воӀ Алхаст, шен эвлаяийн а, маликийн а орца лойла хьуна къинхетамечу АллахӀа. Алхаста коьрта тӀе куьйгаш а лаьцна, мукъамехь Къуръанан аяташ дийшира Овдас. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. ХӀора аят ворхӀаза дийшира Овдас, Алхастан тӀе яй Ӏа а тухуш. И дина ваьлча, Алхасте тӀаьхьара амин олуьйтуш, деххадинчу доӀанца дерзийра оцу тамашийначу стага шаьшшинна къамел. Ас хӀара Ӏасанаш дӀахьарчошшехь, вайшимма схьаеана и туьппалгаш хьалхалераш дӀахьо. Уьш хӀун Ӏасанаш ю, Овда? Ца хаьттича, ца Ӏевелира Алхаст. Цхьана хенахь шеконаш йоцчара лелийна Ӏасанаш ю хӀорш. Муьлш бу и шеконаш йоцурш, ва Овда, суна хьахош хезна бац-кх уьш. И шуй, эвлаяаллехь къонахваьлла а совбевлла, къонахаллехь эвлаяаьлла а совбевлла, ХӀокху мехкан гӀовшаш хилла лаьттина бакъ кӀентий бара уьш. Шайн баланел нехан баланаш Ӏиткъина оьзда адамаш, цӀена Делан лай бара, шен заман чохь хуур ду хьуна царех дерг. ХӀора Ӏасане цӀе йоккхуш, шабарца вистхуьлуш, хьалхалера Исхаре юкъа леррина дӀахьарчийна ЦӀелаг чу дӀаяьхьира Овдас Ӏасанаш. Боьмарена тӀехьара схьагӀертачу Ӏуьйрено бохийра бода. Малхбузехьа стигалахь лачкъанза бисина масех седа къайлабала сихбелира. Олхазаро тӀам тухуш, дийнато экхано кол ластош а хезара хӀинца. ГӀа буц хеталора самайолуш. Керла де дара дуьненан дуьсуш. ХӀинца а вайшинна тӀе бӀаьрг боьхна Ӏаш ву и хьан накъост, элира Ӏасанаш чу а яьхьна схьавеанчу Овдас. Схьакхайкха иза, жамаӀатехь Ӏуьйра ламаз дийр ду вай. Алхаст велавелира. Со кхузара дӀаваханий хаалц цӀа воьрзур ма дера вац иза. Иштта ву-кх Ӏимран. Бете куьг лаьцна мохь туьйхира цо. Ва, Ӏимран! Во, вай хезира Ӏам болчуьра схьа. Схьавола, гучувели хьо! Вела а къежаш тӀевеара Ӏимран. Ӏуьйре дика хилла хьан, воккха стаг. Диканца дукха вехийла хьо, жима къонах. КӀордам ца динера хьуна цигахь латта? ХӀан, корта ластийра Ӏимрана. Шуьша къамел дийр долуш хиллера хаьара суна. Пхоьазза, ялхазза наб озий-кх суна шуьша волла ларвеш. ДоттагӀчо кховдийна куьг лоцуш мара иккхира Алхаста. Хьо хӀунда вогӀура кхузахула схьа, хьайн цӀахь ца Ӏаш? Накъост оьшуш хьал хиллехь, ас эр ма дара хьоьга. Делахь, буьйсанна юккъехь хьо хӀоккхуш хьала а хьажийна, цӀахь мича Ӏийлур вара хьуна со? Ас ала а ма аьллера хьоьга, хьаннаш тешаме яц хӀинца. Хьайца ваийта аьлча, хьо а дуьхьал вели, иштта дӀахьалавеа-кх. Овдас шовда долчухьа дӀаволавелира. Валол шиъ, цкъа ламазаш оьцур ду вай, хан йолуш йол вайн. Сийначу бай тӀе хӀи дӀахӀиттина, Овда имам волуш, жамаӀатехь ламазаш дира кхаамма а. Цул тӀаьхьа воккха стаг Ӏадика а йина, цӀехьа волавелира ши доттагӀа. Цемекъотарх сехьаваьлла, ялти аренашка хӀара шиъ кхочуш, чехкачу боларца вогӀу Руслан дуьхьал кхетира. Юьхь-бос макхбелла а, бӀаьргаш кхоьлина а гора Русланан. Дукха сихваларна хьуьххьаваьлла, садеӀар доьхна а вара. «Ассалам Ӏалайкум, Руслан! Ахь хӀун леладо?» Руслане куьг кховдийра Ӏимрана. «Ва Ӏалайкум салам!» Салам схьаийцира вукхо, шиннан а куьйгаш лоцуш. «Шуьш Овда волчуьра вогӀуш ма вац?» «Ву те», — жоп делира Алхаста. «Хьуна хӀун хилла, хьо Ӏадийча санна ма ву?» «Муха вара Овда?» Руслан сихваларо а, бос баьхна хиларо а сагатдира Алхастана. Буса кешнашкахь шена Руслан гичхьана, муьлххачу хенахь а, миччахьа а хӀара дуьхьал кхетарх цецвер волуш дера вацара Алхаст, амма цхьа кхунна кхета хала хӀуманаш дукха гайтира-кх хӀокху цхьана шина дийно. Дика ма вара иза, ма Руслан, хӀумма ма ца хилла? Ца хилла, хӀинца а ца хилла. Я АллахӀ, хьо боккха болх мохь белира, Руслан. Хьо къаьхьа де, хӀай Ӏаьржа бода, тола болла те хьо? Ахь хӀун леладо, хӀай кӀант, хӀай? Берш лаьцна, гӀоддах дӀасаластийра Ӏимрана Руслан. ЭгӀам ца вина хьо? Цхьа цец Ӏимране а хьаьжна, меллаша голаш тӀе охьалахвелира Руслан. Карара Ӏаса охьатосуш, ши куьг йоӀа тӀе таӀийра цо. Белш его юьйлира. «Са АллахӀ, хастам бу хьуна, — сихдина бохура Руслана. — Хастам бу хьуна, хастам бу хьуна, хастам бу хьуна. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ». ЦӀеххьана, дарбане кхиъна дархо санна хийцавелира Руслан. ДегӀа тӀе хьал нисвелла, коьртара куй нисбина, паргӀат чӀозаца вистхилира иза хӀокху шинга. БӀалгӀанаш йиттинера суна. Наггахь хьовзаво со цара, хӀинца и дӀадели, дӀагӀоший, Ӏадика йойла. Кхин хӀара шиъ вистхила валале, тӀофф аьлла дӀатилира Руслан. Ма тамашийна стаг ву иза, ва-м хӀай, корта хьовзийра Алхаста. Хьуна вевза иза? — доттагӀчуьнга хьаьжира Ӏимран. Цкъа-шозза гина-кх, дагахь доцучохь. ЦӀе йовзар бен кхин мила хӀун ву ма хаац. Ас юххехула цхьацца хӀума дуьйцур ду хьуна цунах лаьцна, цкъа хӀинца цӀа кхачий садаӀа вайша. Дера даӀа, хьоьга а сем буьйса яккхийти-кх ас. Иза-м хӀумма доцург дара, хӀара меттигаш гар а хили, стохка гурахь дуьйна веана а вацара со кхуза. Юьртахоша бежнаш хьарме дӀалохкучу хенахь юьрта вуьйлира ши кӀант. Алхаст ша волчу дӀавигира Ӏимрана.